Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mari di dalam tiep watée beusabe-sabe hana pri-pri geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri keupada geutanyoe beureubagai macam rahmat dan nikmat, seuhingga deungon kudrah dan iradah nyan bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe banmandum ka dapat tameusapat, tameuduek rapat bak saboh teumpat di halaman balée nyang geutanyoe cinta, deungon maksud dan tujuan seumata-mata tajak deungoe mau'izah, tajak deungoe naseuhat nyang mudah-mudahan tutoe narit nyang iteubiet meulalui lidah ulôn tuan beumanfaat khususnya bagi ulôn tuan pribadi, sekaligus menjadi bahan renungan beujeuet keu peunawa ubat até. Abu ureuëng syiek ulôn tuan, umi banmandum, adik abang sidang jamaah nyang berbahagia. Rahmat dan salam geutanyoe meulakée bak Allah, semoga senantiasa dicurahkan kepada Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kerabat sahabat beliau sekalian, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin beserta para alim ulama nyang muktabar sebagai sirajan munira. Ta'zim wa ikraman geutanyoe bersama, terutama sekali kepada Abu, Abiya, Abi, Abah, pimpinan balée dan pimpinan dayah nyang na di dalam gampông Tanjong ataupun sekitarnya. Nyang ulôn tuan peumulia, Abu Imum Syik, Abu Imum Meunasah, Teungku Keuchik, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, Ketua Pemuda bersama jajarannya, unsur muspika, para undangan, juga kepada Teungku Operator Sound yang senantiasa setia mengoperasikan soundnya, juga kepada Teungku Protokol nyang ka neuprotokoli ulôn tuan, neuyue langkah di ateueh mimbar nyang lagée nyoe indah, kelap-kelip dipenuhi deungon hiasan bunga laksana pelaminan malam pertama. Umumnya kepada hadirin wal hadirat, ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adik abang sidang jamaah nyang berbahagia. Sigohlom jiôh ulôn tuan meututoe, sigohlom panyang teulanjô ulôn tuan peugah haba. Teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Nyang peurtama kaitan deungon suara ulôn tuan nyang kureueng meundukong, begitu pula keuseuhatan nyang kureueng meumadai. Kareuna nyoe buleuen Molot mi, maka teuntuna geutanyoe maklumi, dari awai Molot ulôn tuan beujaga malam, sampoe malam nyoe gohlom sempurna istirahat. Nyang keudua kaitan deungon peunyampaian ulôn tuan. Teukadang tingkeueng sikrek saho hana meuho titik koma, atawa teukadang konsep nyang kureueng seulera, narit nyang agak gasa di sana sininya, na nyang meusipak keunoe meupék ulée. Nyoe banmandum teuleubeh dilée ulôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, nyoe nyang ikeue nyoe na poe, na poe, aci neucok saboh-saboh sapo siat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sama-sama geutanyoe maklumi nyang bahwa udeb geutanyoe di ateueh donya nyoe teuntuna memiliki tujuan. Han mungken udeb geutanyoe lam donya nyoe hana tujuan sapeue. Peue tujuan udeb geutanyoe lam donya? "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin dan manusia, melainkan untuk beribadat mereka. Hana Lôn peujeuet jin dan manusia, neupeugah lé Allah, melainkan untuk menghambakan diri mereka. Maka oleh karenanya, mi meutuwah abu nyang berbahagia, karena tujuan pokok keberadaan geutanyoe untuk peuhamba droe keu Allah, hanya Dia nyanlah ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe hana peutunyok Allah, han mungken lé geutanyoe beurada di dalam jalan nyang lurus. Dikarenakan Allahus Samad, Dia nyanlah teumpat berpegang teguh. Hanya Allah nyang mampu bantu geutanyoe agar udeb geutanyoe bermakna untuk mencapai kehidupan selanjutnya, itulah kehidupan akhirat, mi meutuwah. Maka udeb geutanyoe lam donya nyoe mazra'atil akhirah, teumpat meucocok tanam, pajan lé geutanyoe tapanen, diawali deungon menghadapi sakaratul maut. Mulai lé geutanyoe taudeb di alam barzakh, hinan awai mula lé geutanyoe ka tarasakan. Peue tarasa? Panen, hasé, peue atra nyang ka lheueh tapeusapat seulama taudeb di dalam donya. Bila mana nyang teupeusapat dalam udeb nyoe beurupa amal keubajikan, maka wujudlah barzakh geutanyoe menjadi salah satu keubon daripada keubon syeuruga. Bila seuandainya nyang geutanyoe peusapat dalam udeb nyoe beurupa keusalahan dan keumaksiatan, maka yakinlah, wujudlah alam barzakh geutanyoe menjadi hufratan min hufarin niran, saboh lubang daripada lubang apui neuraka. Han mungken lam udeb nyoe lé geutanyoe, udeb geutanyoe seusuai lagée neuinginkan oleh Allah, bila mana lé geutanyoe hana peutunyok. Maka karunia Allah, gaséh sayang Allah keupada geutanyoe mi meutuwah, maka neupeutreunlah peutunyok keupada geutanyoe. Nyang peurtama Al-Qur'an, nyang keudua Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Allah neupeugah di dalam Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih." Sampaikan olehmu, hai Muhammad, dengan sebab karunia Allah, teuh karunia Allah, neupeutreun Al-Qur'an mi meutuwah. Wa bi rahmatih, dan dengan sebab rahmat Allah, teuh rahmat Allah, neuutus Rasulullah, Nabi Allah Muhammad sebagai rasul, kemudian neujadikan geutanyoe sebagai umatnya, nyoe rahmat terbesar. Fabidzalika, maka dengan sebab demikian, falyafrahu, hendaknya mereka manusia itu bersenang-senang, mereka manusia itu bergembira, bersukaria. Pakon meunan? Huwa khairun mimma yajma'un. Neuutus Rasulullah, neupeutreun Al-Qur'an, neujadikan geutanyoe keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk mi meutuwah, melebihi daripada nikmat nyang laén nyang ka lheueh geutanyoe peusapat, baik itu merupakan nikmat harta, nikmat pangkat, nikmat jabatan dan sebagainya. Pakon treun Rasulullah nyoe adalah nikmat nyang paleng rayeuk? Allah mengingatkan bak ujong ayat nyang laén, "Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Sesungguhnya adalah mereka semua manusia ketika itu sungguh di dalam kesesatan yang nyata. Artinya masyarakat bak watée nyan biet-biet jahiliyah mi. Bila mana Rasulullah hana neuutus keunoe u donya, beuneuyakin mi meutuwah, sampoe bak malam nyoe geutanyoe mantong jahiliyah. Maka deungon neuutus Rasulullah, neujadikan geutanyoe keupada umatnya, subhanallah. Takkala geutanyoe jeuet keu umat Muhammad mi, Nabi Allah Adam sendiri cemburu keupada geutanyoe. Sehingga Nabi Allah Adam geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, leubeh kureueng 40 thon ulôn tuan beurtobat keupada Droeneuh, ya Allah. Takkala ulôn tuan neuuse dari syeuruga neukirém u donya, lam tieb watée ulôn tuan beuseumbah sujut keupada Droeneuh, ya Allah. Lam tieb watée lôn meungadu, lôn meudoá bak Droeneuh, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, kamoe ka roh meuzalimi diri droe keudroe. Meunyoe hana neupeuamphon kamoe, hana neubri rahmat keupada kamoe, sunggoh roh kamoe dalam keulompok ureuëng nyang rugoe. 24 jeuem Nabi Allah Adam beuseumbah sujut keupada Allah, geulakée amphon bak Allah Taala. Akan teutapi, taubat Nabi Allah Adam cuma neuteurimong di kota Meukah oleh Allah. Sehingga Nabi Allah Adam neumeungadu, "Ya Allah, leubeh kureueng 40 thon ulôn tuan beurtaubat keupada Droeneuh, beuseumbah sujut keupada Droeneuh. Cuma di kota Meukah taubat lôn neuteurimong lé Droeneuh, ya Allah. Bahkan hanya deungon keubeureukataan lôn seubot nama Muhammad, barolah taubat lôn neukabulkan lé Droeneuh, ya Allah. Umat Muhammad, Tatkala mereka berbuat salah, berbuat dosa, berbuat maksiat, di mana pun mereka bertobat, peu kheueh i Grong-Grong, i Gampông Tanjong, i Beureunuen dan sebagainya, tetap tobat mereka Engkau terima, ya Allah. Cemburu Nabi Allah Adam keu geutanyoe. Bahkan Nabi Allah Adam neumeungadu lom bak Allah, "Ya Allah, bak watée ulôn tuan peubuet salah keupada Droen dari syeuruga, neupeupisah ulôn tuan deungon istri teucinta ulôn tuan Siti Hawa. Berapa banyak umat Muhammad yang berbuat salah dan berbuat dosa kepada-Mu setiap harinya, tapi tidak pernah Engkau pisahkan mereka dengan orang yang mereka cintai." Na peureunah mi, gara-gara teulat tabeudôh suboh, ban tabeudôh ka hana lé lakoe teuk na? Na peureunah? Hana. Paleng-paleng geuteubiet bak keudè kupi geujak jieb ie. Hana geupeupisah. Ya Allah, bak watée ulôn tuan berbuat salah keupada Droeneuh di dalam syeuruga, neuuse ulôn tuan u donya dalam keuadaan teulanjang, ya Allah. Tidak pernah Engkau berikan pakaian. Padahal dulunya di dalam syurga aku berpakaian dengan pakaian yang indah, pakaian yang mewah. Sigoe lôn peubuet salah keupada Droeneuh, ya Allah, langsong lôn neuteulanjangi, ya Allah. Berapa banyak umat Muhammad yang berbuat salah, berbuat dosa kepada-Mu. Bahkan mereka melakukan maksiat dalam keadaan telanjang, ya Allah. Mereka berzina membuka pakaian, ya Allah. Tapi selesai mereka berzina, tetap Engkau, ya Allah, memberikan pakaian kepada mereka. Na neukalon mi ureuëng meuzina, lheueh geumeuzina ka hana lé bajée meusikrek pih na? Hana. Teutap Allah geubri pakaian, sehingga hana meutaturi pih soe-soe peulaku zina, geusöm aéb geutanyoe lé Allah Taala. Itu keistimewaan kita umat Muhammad. Ya Allah, bak watée ulôn tuan peubuet salah keupada Droeneuh di dalam syeuruga, neuuse ulôn tuan u donya, umat Muhammad ipeubuet salah di dalam donya, kemudian itaubat keupada Droeneuh, ya Allah, dari donya neupeutamong di dalam syeuruga. Makanya Nabi Allah Adam cemburu keu geutanyoe, Teungku. Begitu pula dalam riwayat yang lain pernah disebutkan, bak saboh uroe Nabi Allah Isa geuék bak saboh gunong. Tiba-tiba deuh geukalon sineuk aneuëk batée nyang hu meujeureulah. Takajôb Nabi Allah Isa teuhadab aneuëk batée tersebut. Geugusuek-gusuek, geugusuek-gusuek aneuëk batée nyan. Tiba-tiba aneuëk batée meutuwah nyan teuplah dua. Bak watée teuplah dua geukalon lé Nabi Allah Isa, na hamba Allah di dalam aneuëk batée tersebut sedang dalam keadaan seumbah sujud. Geutanyong lé Nabi Allah Isa, "Hai, gata nyoe makhluk Allah, bansa jén, bansa malaikat, atawa bansa manusia?" Ijaweueb lé hamba Allah tersebut, "Ya Nabi Allah Isa, lôn nyoe adalah bansa manusia." "Padub na treb ka lé gata tabeuseumbah sujud?" "Leubeh kureueng 400 thon, ya Nabi Allah Isa." "400 thon?" Takajôb Nabi Allah Isa. Geutanyong balek, "Hai, pat tateupeue lé gata lam aneuëk batée nyoe uroe dan malam?" "Ya Nabi Allah Isa, ulôn tuan dalam aneuëk batée geubri sikrek tungkat oleh Allah. Bila mana warna tungkat nyan biru, meunandakan nyan ka itamong malam. Andai kata warna tungkat nyan peungeuh meujeureulah hu, beurarti nyan itamong watée siang." "Teuma makanan gata pane?" "Ya Nabi Allah Isa, bak watée ulôn tuan grah, Allah neupeuteubiet ie daripada tungkat nyoe, leubeh maméh daripada madu, leubeh leumak daripada susu. Tatkala ulôn tuan deuk, geupeuteubiet dageng daripada tungkat nyoe, leubeh leumak daripada dageng-dageng domba." Takajôb Nabi Allah Isa. Sehingga deuh geudeungoe lé Nabi Allah Isa alaihi salam satu suara, "Wahai Isa, yang dilakukan oleh hamba lôn nyoe gohlom seubeurapa. Sekalipun dianya telah bersembah sujud kepadaku selama 400 tahun, tapi bila mana umat Muhammad bersujud kepadaku, kata Allah, hanya satu kali sujud, maka nilai sujudnya umat Muhammad melebihi kualitas daripada sujudnya hamba tersebut. Teukeujot Nabi Allah Isa. Sehingga Nabi Allah Isa mengharapkan kepada Allah, "Ya Allah, jadikanlah aku ini menjadi umat Muhammad, ya Allah." Rupanya doa Nabi Allah Isa neuteurimong lé Allah. Makanya bak akhé jameun eunteuk, watée ka toe kiamat, neupeutreun balek Nabi Allah Isa alaihi salam, beliau bersyariat dengan syariat agama Allah, karena beliau berkeinginan menjadi umat Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya peukara nyoe syaitan iteupeue. Peukara nyoe Iblih iteupeue. Peukara peue teungku? Peukara sujud. Peue teuma peukara sujud? Peukara sembahyang. Na iteupeue lé Iblih peukara nyoe? Iteupeue. Sesuai dengan sabda Rasulullah, "Inna awwala maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsu." Ibadat nyang peurtama sekali neupeuwajéb lé Allah keu umat lôn seumayang limong watée. "Wa awwala yurfa'u min a'malihim as-salawatul khamsu." Tieb lheueh seumayang suboh geubeudôh malaikat, geupeugét laporan keupada Allah nyang geupeunan deungon laporan harian. Peue teuma nyang geulapor peurtama lé malaikat? Seumayang limong watée. "Wa yus'alu yaumal qiyamah as-salawatul khamsu." Bahkan nyang peurtama sekali neupareksa lé Allah bak geutanyoe eunteuk, óh watée uroe kiamat, tatkala mizan telah ditegakkan oleh Allah, peue ibadat nyang geupareksa peurtama? Seumbahyang limong watée. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe seuleusoe lam bab seumayang, maka meumakna sadakah, haji dan sebagainya. Tapi meunyoe teukeudi peukara seumayang han seuleusoe, beurarti ubena keubajikan nyang laén hana makna. Iteupeue atra nyoe lé Iblih? Iteupeue. Makanya mi, abu, ho ka aneuëk-aneuëk muda, aduen lôn, adoe lôn. Andai kata di dalam musala berkumandang suara azan, "Hayya 'alas shalah," nyan Iblih isurak, "Wahai pasukan lôn, siap berpencar." Ka mulai. Ijak syaitan jak seutôt ureuëng-ureuëng nyang reuncana neuk beudôh seumayang. Lé geutanyoe nyang teungoh lalée ngon HP ipeuingat lé Iblih teuseubut, "Alah, mantong awai that-that, ateueh-ateueh kon jeuet sikatong seumayang." Geutanyoe nyang teungoh lalée-lalée ngon YouTube, "Alah, ka nonton ubé ôk teuk, watée mugreb panyang mantong, asai gohlom itamong insya hana masalah." Rupanya teutap han tapatéh lé geutanyoe. Langsong tameu-udhu tatamong lam seumayang. Allahu Akbar. Isah laén lom. Allahu Akbar kabira nyan sunat. Dak hana tabaca, hana peue-peue. Fatihah laju. Rupanya han tapatéh, teutap tabaca Allahu Akbar kabira. Barô keududoe lé geutanyoe baca Fatihah, imeu'en laén lom. Lheueh Fatihah dak aneuk ayat hana masalah. Nyan baca ayat nyan sunat nyan. Teutap han taikot sebagaimana rayuan syaitan. Lheueh tabaca Fatihah, tabaca saboh ayat, walau ayat langganan Iza Jaha dan Qulhu. Óh watée tarukuk isah lom. Baca Subhana Rabbiyal Azimi sunat nyan, dak hana pih jeuet. Sampai bak Hamidum Majid ipeuingat teuh. Sigohlom trok bak Hamidum Majid barô tabaca, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Isah laju lé Iblih. Eh, nan ka meumada, saleuem laju, Muhammad Majid sunat ukeue. Teutap han tapatéh tapeutrok bak Hamidum Majid. Lheueh tapeutrok bak Hamidul Majid, tasaleuem. Lheueh tasaleuem, isah lom. Nyan baca seulaweuet meusigoe ngon cok silop laju. Carông syaitan mi. Maka hana laén makhluk nyang paleng carông ceumaka seulaén syai. Makanya lam donya nyoe gohlom na teungku. Seluruh fakultas gohlom na nyang namanya ilmu cakologi. Tapi ilmu ceumaka nyan cukup carông bak syaitan. Han lheueh teuh. Makanya cikalon uroe nyoe, nyang na-na lam musala watée mugreb soe-soe, nyang keu peureté 70 watée kan. Nyoe kon hinoe, nyoe lôn peugah i gampông lôn, hinoe si ureuëng taat mandum. Umu 70 meunyoe na peuet geuh sagai. Nyang azan sidroe, nyan pih nafah ka meuteun-meuteun han nibak nyan. Allahu Akbar. Lheueh geuazan geujeungeuk u uneuen ngon gohlom geutamong. Beupané geutamong, lheueh geutueng uduk ka teubiet geuntot lom. Bagian 70, 80. Meugeumeubeuet teuk geumeuseulaweuet, "Sallallahu wasallama." Geujeungeuk lom hana ureuëng lom. Geutarek sikrek teuk, "Ya Muhammad wa ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Meunyoe han neupreh, peuet geuseumayang na ancam Nabi lom. Lam musala peuet ancam Nabi lom, meunyoe han neupreh, neu-eu boh. Nyan ban ka lawét nyoe neukalon. Ah, syaitan iteupeue mi meutuwah Abu nyang berbahagia, bahwa ibadah peunentu bagi geutanyoe adalah ibadat salat. Iteupeue lé syaitan, iteupeue. Cikalon dalam realita kehidupan. Lam buleuen Ramadhan, soe le ureuëng puasa ngon ureuëng seumayang? Le ureuëng, soe brat hék puasa ngon seumayang? Hék puasa. Pakon le ureuëng puasa ngon ureuëng seumayang, padahai leubeh hék puasa? Seolah-olah syaitan ikheun, "Oh, meunyoe ka puasa, ka puasa laju boh, tapi ka seumayang bék." Syaitan. Mi, andai kata lakoe droeneuh tan geuseumayang, lalu neuéh deungon lakoe neuh, neumeuseutubôh deungon lakoe neuh, geubi desya keu droeneuh lé lakoe sama deungon lagée neumeuzina ngon ureuëng chik droeneuh. Lôn ulang, lakoe droeneuh tan geuseumayang, keumudian taéh ngon lakoe, lalu lé geutanyoe tameujimak ngon lakoe, nyan i lakoe geubi desya keu droeneuh sama deungon lagée ka neumeuzina ngon ureuëng chik droeneuh. Han tatem lé geutanyoe khadam gobnyan desya teuh, kareuna gobnyan suami. Óh watée takhadam gobnyan brat rayeuk lom desya. Makanya lé geutanyoe peurumoh maju keunak, mundur keunak. Makanya neupeugah bak lakoe, "Bang, na sayang neuh keu lôn?" Seumayang. Ataupun neutuléh bak karton. Neutipék hideh likot bintéh. Watée geutulak bintéh geubaca, "Apabila belum salat, maka jangan jamah diriku." Ya. Payah tapeugét lagée nyan lawét nyoe teungku. Brat teungku. Leubeh-leubeh lom keu geutanyoe nyang ka na aneuëk ka dara-dara. Hana treb lé aneuëk nyoe akan tapeunikah, pakriban kheueh abu meutuwah? Geutanyoe tan seumayang, nyang tan seumayang ureuëng pasék, ureuëng pasék han sah nikah, ingat. Maka salat itu merupakan pokok utama. Lalu Rasulullah mengingatkan, "Man lam ta'murhu salatuhu bil ma'ruf, wa lam tanhahu 'anil munkar, lam yazdad biha illallah illa bu'dan." Soe sibarangkasoe nyang ka peubuet seumayang, seuleusoe daripada seumbahyang, salat itunya tidak mengajak dia kepada ma'ruf, salat itunya tidak mencegah dia daripada mungkar, maka salat itu tidak akan menambah apapun antara dirinya dengan Allah, melainkan bertambah jauh. Hék taseumayang, woe seumayang upat gob. Hék taseumayang, woe seumayang cue silop gob. Hék taseumayang, woe seumayang fitnah gob. Artinya apa? Salat tidak mencegah kita daripada perbuatan mungkar. Sama dengan salat itulah yang menyebabkan geutanyoe semakin jiôh dengan Allah Ta'ala. Na'udzubillah. Introspeksi diri masing-masing. Yang kedua, dengan hadirnya Rasulullah keunoe u donya, mi meutuwah abu yang berbahagia. Yang pertama, yatlu alaihim ayatih. Rasulullah membacakan ayat-ayat Allah, geubri bukti kepada geutanyoe adanya Allah, geubri bukti kepada geutanyoe kekuasaannya Allah, geubri bukti kepada geutanyoe bahwa geutanyoe adalah makhluknya Allah, geubri bukti kepada geutanyoe bahwa adanya balasan-balasan Allah. Yatlu alaihim ayatih. Makanya 13 thon leubeh kureueng Rasulullah neudakwah di kota Meukah, putra dakwah Nabi geupeuturi Allah Ta'ala. 13 thon dakwah Rasulullah di kota Meukah, peue neudakwah? La ilaha illallah, jangan menyembah melainkan Allah. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. La ilaha illallah, hana zat laén yang memiliki istighna dan iftiqar melainkan Allah. La ilaha illallah, hana zat laén yang sah dan berhak disembah melainkan Allah. Padub thon geudakwah? 13 thon, mi meutuwah. Makanya pokok utama lam udeb hana laén, turi Allah. Meunyoe gohlom taturi Allah, ibadat laén hana makna, mi meutuwah abu yang berbahagia. Makanya turi Allah. Hana, hana, walau pih na tan meuguna, sia-sia. Hana, hana, walau pih na tan meuguna, hana geukira. Hana arti lam udeb, ratéb sabe bak lindang, hana arti ibadah. Allah taturi hana, hana arti lam udeb, ratéb sabe bak bambang, hana arti meutuwah. Saban cit asoe neuraka, hana, hana, hana meuguna, bandum nyan sia-sia. Makanya turi Allah. Meunyoe hana taturi Allah, bandum sia-sia. Pakon peunyeubab uroe nyoe lé geutanyoe galau? Lagée nyoe kon, lagée jih pih kon. Udeb geutanyoe seulalu geulisah, susah dan sebagainya. Allah hana taturi. Ingin hidup tenang, ingin hidup senang, ingin hidup bahagia, ceria, turi Allah ilée. Na neubeuet-beuet lawét nyoe mi? Na neubeuet-beuet lawét nyoe? Beutôi. Lôn neuk kalon, peue na neubeuet, peue neujak éh u balée. Sabab nyang le teungeut biasa. Nyan trok u balée cukôp awai, itanyong lé ngon, "Gata awai trok lagoe?" "Hék ku éh-éh i rumoh, hai tem teungeut ku." Rupanya geujak éh u balée. Lôn neuk kalon, ai. Allah nyan soe? Keunoe neujangak, Allah nyan soe? Ha? Soe Allah? Nyang peujeuet geutanyoe. Allah nyan nyang peujeuet geuta, meunyoe hana geupeujeuet geutanyoe kon Allah. Sama lagée ureuëng tanyong meunoe, "Soe Apa Main?" Nyang ba moto meu-ue, meunyo hana geuba moto meu-ue, kon pamaén nyan. Soe Allah nyang peujeuet geutanyoe, meunyoe geutanyoe hana geupeujeuet nyan kon Allah. Nyoe cit berarti. Hana si berarti salah jawaban. Laén lom. Soe Allah neuk? Tuhan. Soe Tuhan? Allah. Soe Allah? Tuhan. Ci piléh neuk pulông rhong ngon bak-u peue ngon pluek aqua. Nyan kan. Soe Allah? Deungoe beugöt malam nyoe tabeuet. Saboh zat nyang wajéb na, nyang na hana meukareuna, wajéb taseumbah deungon seubenar-beunarnya. Lôn ulang, soe Allah? Saboh zat nyang wajéb na, nyang na hana meukareuna, wajéb taseumbah deungon seubenar-beunarnya. Óh watée takheun Allah wajéb na, peue makna wajéb na? Na Allah hana idahului lé hana, dan na Allah han akan pernah meurumpok ngon hana. Makanya na Allah qidam dan baqa. Seudangkan geutanyoe harôh na. Peue makna harôh na? Geukheun geutanyoe jinoe na kareuna ka gadôh hana, dan geukheun geutanyoe jinoe na kareuna gohlom meurumpok ngon hana. Na Allah hana meukareuna. Beda ngon na geutanyoe meukareuna. Peue kareuna na geutanyoe? Nyang peurtama kareuna geupeuna lé Allah, nyang keudua kareuna meusapat mak ngon yah. Allah lah zat nyang beurhak diseumbah. Pakon? Kareuna Allah lah zat nyang memiliki sifeuet istighna dan sifeuet iftiqar. Peue atra sifeuet istighna? Sifeuet-sifeuet nyang menunjuki bahwa Allah Maha Kaya, hana peureulée keupada apapun dan siapapun. Maka dalam sifeuet istighna, dari sifeuet 20 itamong 11 boh sifeuet. Toh 11 boh sifeuet? Nyang peurtama saboh dari nafsi wujud, peuet boh dari salbi qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsih. Lhée boh daripada sifeuet ma'ani, sama, basar, kalam. Lhée boh daripada sifeuet ma'nawiyah, sami'un, basirun, mutakallimun. Nyang keudua iftiqar, peue atra iftiqar, ban bandum makhluk seulalu butuh keupadanya Allah. Maka dalam iftiqar itamong 9 boh sifeuet dari 20. Toh 9, saboh daripada salbi wahdaniyah, peuet boh daripada ma'ani qudrah, iradah, ilmu, hayyah, dan peuet boh daripada ma'nawiyah. Qadirun, muridun, alimun, hayyun. Sehingga óh watée taboh makna la ilaha, hana laén zat nyang memiliki sifeuet istighna dan sifeuet iftiqar. Makanya hana laén zat nyang sah jeuet keu Tuhan, dan hana laén zat nyang patôt taseumbah deungon seubenar-beunarnya, illa, melainkan zat nyang memiliki istighna dan iftiqar, nyang patôt jeuet keu Tuhan, nyang sah taseumbah deungon seubenar-beunarnya, Allah, itulah zat bernama Allah. Maka tauhid ilée. Ai, ai. Na yakin Allah Maha Kuasa? Beutôi. Innallaha ala kulli syai'in, Allah Maha Kuasa. Bit-bit yakin neuh. Meunyoe yakin Allah Maha Kuasa, pakon cit watée tinggai breueh dua aré lam umpang ka susah neuh? Nyan kalon. Itanyoe yakin bak babah, lam keujadian i lapangan jareueng. Watée tinggai breueh dua aré malam ka susah. Alah, hai Teungku, beupuhan susah. Breueh dua aré, aneuk teulapan Teungku. Lé Abu Sinyak watée geupajoh buet nyan seu-i geuh Teungku, sigoe geuduek lhée boh ma Teungku. Han susah, hai, hana peue susah. Meunyoe teukeudi dua aré nyan seb keu aneuk geutanyoe singoh beungoh, han meutamah. Meunyoe teukeudi han sép, Allah akan geutamah keu geutanyoe singoh beungoh dari jalan nyang hana geutanyoe duga-duga. Hana peue susah. Jamok nan turi mi. Neuk, neuk, eumpeuen jamok putra neuk. Keujeuet boh sutui kah. Eumpeuen jamok. Eumpeuen jamok pat tateupeue. Cicak nan turi. Eumpeuen cicak putra. Eumpeuen cicak jamok. Na nyambong antara cicak ngon eumpeuen hana. Cicak hana sayeuep, jamok meusayeuep. Na peureunah cicak maté gara-gara hana ireumpok pajoh eumpeuen? Hana, keucuali peuti ngon karét lé awak nyoe. Tiban cara Allah geubri eumpeuen keu cicak, kon cicak jak tiyeueb jamok, peue cit? Jamok ijak bak, neukalon dalam Keujadian, cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk lalu ditangkap. Hap. Rupanya jamok ijak bak, meunyoe jamok ijak bak cicak, artinya cicak hantom maté, apalagi geutanyoe gara-gara hana eumpeuen. Maka bék yo. Watée lahé keunoe donya, na peureunah meusigoe ngon lahé neuba breueh dua boh sak sapoh? Hana geumaté teuh. Maka bék gara-gara makanan geutanyoe susah. Allah na cara keudroe geupeusép keu geutanyoe. Teungku, dua aré teungku lapan boh sinyak pakiban sép teungku. Hai, di balik hal demikian ada rahasia Allah. Pajan barô tatu'oh pakiban rahasia Allah, singoh beungoh. Lheueh taseumayang suboh ka na ureuëng tok-tok pintoe. "Nyak ma, nyak ma." "Soe nyoe?" "Mak keuh hai." Peue tra mak ka buka pintoe ilée. Lheueh buka pintoe geutanyong lé mak, "Nyak ma." Peue tra mak, si Ati ngon si Ani ka beudôh. "Gohlom mak." "Keupeue neuh mak?" "Ka peuthok bajée ka seumanoe aju lé siat. Keuneuk bai bak seunujoh nyoe." Ah, ka kureueng dua. Ka tinggai nam kan? Hana treb keumudian ka na lom ureuëng tok-tok pintoe, "Wak ma, wak ma." "Nyoe soe nyoe?" "Lôn wak ma, Basri." "Putra nyak Basri, Bang Tami ngon Bang Wani ka geubeudôh?" "Gohlom nyak." "Neupeugoe siat." "Keupeue keu nyak?" "Lôn neuk pakat jak bak ulang tahun ngon." Ka gadôh dua droe teuh. Ka tinggai peuet. Pakon hana meutamah dari dua aré? Rupanya Allah geukeuheundak dua aré nyan khusus keu aneuëk geutanyoe peuet droe, nyan peue susah teuh. Makanya hana peue susah hai jih. Lé geutanyoe le keususahan uroe nyoe deungon sabab hana yakin keu Allah. Nyoe sagai masalah. Asai lakoe hana geuwoe-woe ka 2 buleuen ka galau. Ho geujak lakoe lôn ék geuwoe, peue han ék geuwoe. Han geuwoe ka keutan geukeudeh. Meunyoe gobnyan mantong hak lakoe geutanyoe dak han tabri woe pih geuwoe. Meunyoe gobnyan hana lé hak lakoe geutanyoe dak taseutôt sajan pih han geutem woe. Ét nam sagai. Nan deungoe mi, makanya watée neumeukawen mi bék 100% neubri cinta keu lakoe. Neujok dua-dua teungoh sapo mantong, nyang laén neukeubah keu lakoe ukeue meulapan teuk. Bék saboh gadôh lakoe ka galau, hana muphom, ka gui-gui ôk, ka priek-priek bajée, hana muphom meucap pih. Hai, Aminah teungoh melahirkan bak watée nyan trok beurita bahwa suami tercinta meninggal dunia. Sebagai manusia biasa, wajar Aminah merasa sedih. Tapi tidak berkelanjutan, kon lagée geutanyoe meubuleuen-buleuen teuingat. Geupeugah lé ureuëng, "Hai, ka abéh masa ihdad i gata, ka abéh masa iddah lé gata. Na ureuëng agam laén reuncana geuneuk tanyong ék tatem meurumoh tangga." Teuingat ku that keu lakoe peurtama, geupeugah lé teungku-teungku, meunyoe tameukawen laén han meurumpok lé ngon gobnyan lam syeuruga, kadang gobnyan lam neuraka kadang. Hana muphom pih. Hana lé nyang phon meukawen laén, soe teupeue nyang keudua, hana nyang keudua trok lom takat laju keu lhée, meulimong blaih pih jeuet. Nyang susah peue tra. Nan deungoe, Yang penting peureulée taingat buet ra, apapun yang diberikan oleh Allah kepada geutanyoe, itulah yang terbaik. Peue mantong Allah nyang geubri keu geutanyoe, itulah yang terbaik. Karena yang paling teuoh geutanyoe adalah Allah, karena geutanyoe nyoe adalah produk daripada Allah. Hana laén nyang teuoh geutanyoe. Watée Allah sayang keu geutanyoe mi, nyang geubri keu geutanyoe kon lagée nyang geutanyoe hawa, tapi nyang geubri keu geutanyoe lagée geutanyoe butuhkan, walau hana hawa. Nyang geubri keu geutanyoe lagée geutanyoe butuhkan, walaupun hana taseunangi. Óh watée sakét, lé geutanyoe nyang butuh keu peue? Keu ubat. Na seunang tajép ubat, bukon seunang cukôp phét, walau hana taseunangi, tapi yang namanya obat itu butuh. Begitulah bak watée Allah sayang keu geutanyoe, geubri keu geutanyoe nyang geutanyoe butuhkan, kon geutanyoe seunangi. Maka geukalon lé Allah Taala, nyang geutanyoe butuhkan pakiban cara tuboh geutanyoe beupijuet, tuboh geutanyoe beukeurempeng, beutinggai tuleueng ngon kulét. Pakon? Karena meunyoe mantong le asoe lengket ngon tuboh geutanyoe, maka tuboh nyan payah geuculok ilée lam neuraka. Deungon seubab asoe nyang itimoh bak tuboh nyan daripada harta hareuem, dari harta narkoba, harta korupsi, harta riba dan sebagainya. Karena Allah sayang keu geutanyoe, supaya bék payah piôh lé geutanyoe lam neuraka, maka geuazeueb langsong hinoe lam donya. Toh geubri azeueb, geubri darah mameh, geubri stroke dan sebagainya, geubri sakét nadak. Nyan azeueb nyang disegerakan. Sehingga ngon keunong peunyakét tersebut pijuet geutanyoe keurempeng ubena asoe ban-bandum gadôh. Rupanya watée maté geutanyoe bulat asoe syeuruga. Awai kon ka geuazeueb hinoe lam donya. Peue tujuan? Nyak bebas geutanyoe azeueb di akhirat. "Idza aradallahu bi 'abdihi khairan," neupeugah lé Nabi. Bak watée Allah Taala neuneuk peubuet keubajikan keupada sidroe-droe hamba, "ajjala lahul 'uqubata fid dunya," maka hamba nyan akan neuseugerakan azeueb di dalam donya. Bak watée tapeukaru peurumoh gob, tuam keunong tumbok langsong, langsong bak lakoe. Nyan azeueb langsong daripada geutumbok lé malaikat lam neuraka tu. Gét keunong tumbok langsong. Lheueh tacue péng gampông, iteumong lé KPK, idrop lé polisi, iculok lam peunjara. Alhamdulillah, daripada geuculok lam peunjara akhirat. Azab yang disegerakan oleh Allah, pertanda itu adalah Allah sayang keu geutanyoe. Begitu pula watée trok peulakor, kadang-kadang ipeulakor, ipeuplueng lakoe geutanyoe. Alhamdulillah. Kadang-kadang meunyoe mantong tameulakoe ngon lakoe nyan dum na le desya, untông na peulakor nyan nyang tueng lakoe geutanyoe. Alhamdulillah, meudoa mandum. Makanya bék brok zan kepada Allah. Mi, bék galak-galak lagée gob nan deungoe. Lagée droe laju cukup mantap. Karena nyang takalon gob nyan gohlom teuntée asli. Maka jih bék keunong peungeut. Bék óh watée neukalon, idroeneuh uroe Minggu seupôt neuduek ikeue rumoh. Igob ijak ngon lakoe ngon honda, kadang-kadang ka neucukéh lakoe bang. Neukalon jih cukôp mesra ngon lakoe tiep seupôt Minggu iwét-iwét. Galak teukeudeh. Hai, hai. Gohlom teuntée asli nyan. Kadang-kadang ilakoe ateueh honda nyan pakiban ipeuingat bak peurumoh. Hai, takanan peurumoh gob iduek keudroe pat ikeue rumoh, ka lagée kah tiep seupôt ka lagée wét-wét. Bék galak lagée gob, karena nyang takalon gohlom teuntée asli. Apalagi nyang takalon lewat YouTube, lewat internet, lewat Facebook, nyan permainan, olahan. Bék óh watée taeu artis, cukôp mesra si artis deungon suami. Kon, igob keuneuk bui nyan. Na teuingat neubarosa i Lesti bak lheueh keunong seupôt bak lakoe. Kai muwoe lom roh. Enggak that ingat meunyoe nyan. Makanya bék keunong peungeut. Leubeh-leubeh óh watée neukalon foto droeneuh ubé raya bak layeue HP lakoe. "Aku, abang lôn kok cinta keu lôn." Hai, ijamok ubé raya gamba bak pluek Baygon beuh. Peue pluek Baygon nyan cinta that-that keu jamok. Makanya bék keunong peungeut. Bék galak lagée gob. Nyang lagée droeneuh cukôp paih ka, syukuri apa adanya. Nan deungoe mi. Nan deungoe mi, Teungku, droeneuh nyoe mangat neupeugah. Ilôn lakoe lôn Teungku kon na peureunah bak saboh malam Teungku cukôp brat teungeut lôn Teungku. Apalagi watée nyan geupakat lecek watée nyan jak krok-krok kulét keubeue geuneuk peugah keureupuk kulét keubeue kok teungeut lôn malam nyan. Jadi malam nyan teungoh lôn éh-éh geutanyong lakoe lôn, "Hai dek, na jadeh ka payeh eungkot payeh?" Hana göt deuh lôn deungoe, meulôn jaweueb teuk, "Peue payeh-payeh." Geuglueng lôn Teungku yub ranjang rhot Teungku. Man göt lakoe model lagée nyan Teungku, göt, göt. Hai Teungku geuglueng, dak geuglueng pih göt. Makanya neusimak ilée, kadang-kadang lheueh neusimak nyoe mandum-mandum malam nyoe hawa keunong glueng kadang. Nyoe. Pakon tapeugah göt, ci neusimak. Gara-gara malam nyan keunong glueng. Sehingga rhot neuyub ranjang. Neubeudôh inan meukhok ngon ranjang keumong talak biru gatok neuh. Neubeudôh inan neujak mak mon jak tueng udhuek. Lheueh neutueng udhuek neuseumayang sunat dua rakaat. Andai kata hana keunong glueng, na seumayang malam nyan. Pat tacok. Lheueh seumayang sunat neuleueng dua jaroe neuklik neumo neuroi mata, "Ya Allah, neukalon ya Allah suami lôn ya Allah. 12 thon ka lôn meurumoh tangga ngon gobnyan ya Allah. 12 boh sinyak ka lôn meuaneuk ngon gobnyan ya Allah." Hana geuteumé istirahat. Neukalon akhlak lakoe lôn ya Allah hana meuubah-ubah ya Allah. Hai. Andai kata hana keunong glueng malam nyan, ék na meudoa klik roi mata lagée nyan. Pat tacok. Kadang-kadang meunyoe geugusuk-gusuk, geupok-pok, meuseuboh tan jaga, sogok keunong glueng hana, sogok. Engkat keunong glueng. Makanya peue nyang geubi lé Allah Taala sesuai ngon geutanyoe. Teumasok geubi lakoe, keu lakoe geubi peurumoh. Cocok. Karena Allah ka lheueh geumeujanji lam Al-Qur'an. Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisat, wat thayyibatu lit thayyibina wat thayyibuna lit thayyibat. Inong nyang brok-brok geupeusiab lé Allah keu calon dara barô agam nyang brok-brok. Agam nyang brok-brok keu calon linto barô inong nyang brok-brok. Inong nyang gét-gét keu calon dara barô agam nyang gét-gét. Agam nyang gét-gét keu calon linto barô inong nyang gét-gét. Artinya peue tra? Meunyoe geutanyoe ureuëng inong peureulée meurumpok lakoe nyang saleh, peusalehah droe ilée. Geutanyoe ureuëng agam peureulée meurumpok dara barô nyang salehah, peusaleh droe ilée. Kareuna pakon? I salehah geumeujanji lé Allah geujok keu i saleh. I saleh geujok keu i saleh, artinya si taat deungon si taat, si taun deungon si taun. Han meusapat taat ngon taun, taun ngon ta, jeulaih. Pakon lagée nyoe lakoe lôn Teungku neulhot droe, droe pih meunan. Pakon geubi keu geutanyoe peurumoh Teungku meupép-pép, kareuna i lakoe pih teuga teumeunan. Jadi sesuai. Allah geubi keu geutanyoe nyang, ilôn Teungku sang kureueng sesuai Teungku. Pakon? Ilôn Teungku sabe hantom tinggai seumayang, tapi lakoe si Aat tinggai seumayang. Nyan na anggab musibah laju di mana peugah teuma. Hai taneuh ulang balek teuma, taneuh ulang balek teuma. Cuma tapi ingat jinoe gobnyan ka tuha, mudah-mudahan nyan sagai. Diban cara tapeuingat Teungku gobnyan ka tuha, óh watée tapeuingat beungéh, neubloe leumo dua boh. Na cara hai. Asai ka mugreb saboh neupuwoe droe leumo. Saboh teuk neukheun bak leumo bék neupuwoe droe. Hai leumo hai, kawoe bagah beuh ka mugreb, ija krong ka lheueh kukubah pat untuk ka seumayang. Bék neukheun bak gobnyan, bak leumo neukheun. Nyan meunyoe teukeudi hana geuwoe meusigoe ngon geuwoe ngon leumo, berarti santeut gobnyan nan sagai. Laén peue neupeugah teuma. Kami, kamoe ho, cit takalon akhlak Nabi tiban Rasulullah lam rumoh tangga. Dan pakon Rasulullah meurumpok dara barô ureuëng-ureuëng nyang terbaik, karena droe terbaik. Pakon peurumoh Rasulullah orang-orang yang sangat baik, karena ingin menjadi, karena Allah menginginkan menjadi jodoh orang yang terbaik. Nyoe sagai masalah. Rasulullah orang yang sangat mulia. Khadijah binti Khuwailid juga ureuëng yang cukup mulia. Aisyah juga ureuëng yang cukup mulia. Neukalon akhlak Nabi pakiban ngon peurumoh geuh Nabi. Watée geuwoe Rasulullah u rumoh, peureunah bak saboh beungoh geutanyong bak Aisyah, "Aisyah, na tamagun beungoh nyoe?" "Ya Rasulullah, hana, ya Rasulullah." "Oh, meunyoe meunan ka keuh lôn puasa." Akhlak Nabi. Itanyoe na meunan. "Na kamagun uroe nyoe?" "Hana." "Boh kajak keunoe." Geucok geupeuduek lam sangée, meusigoe ngon sangée u rumoh. Makanya neukheun lé Rasulullah teungku, "Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khalqa." Mukmin yang paling sempurna imannya itulah yang paling baik akhlaknya. "Wa khiyarukum khiyarukum linnisaihim." Dan sebaik-baik kamu itulah kamu yang paling baik terhadap istri-istri kalian. Ureuëng agam nyang paleng gét, nyang paleng gét akhlak terhadap peurumoh, nyoe ureuëng agam nyang paleng gét. Meunan cit peurumoh, peurumoh nyang paleng gét, itulah peurumoh yang senantiasa menyenangkan hati suaminya. Itanyoe meunyoe ngon lakoe gob 2 jeuem ék dong di sampéng jalan. Agam duek ateueh honda, itanyoe ka iyup honda. Ka teumanyong, "Peue bijéh jadeh neuseumula thon nyoe, peue padé seumaram, peue 64, peue 65." 2 jeuem teungoh bijéh padé. Nyan meunyoe ngon lakoe geutanyong, "Hai dek, pakon teulat that kau?" Atat tanyong. Nyoe umum, umum kon ureuëng hinoe, ureuëng gampông lôn ngon ureuëng langét, hinoe gak-gak mandum. Umum lé geutanyoe lagée nyan. Akhlak geutanyoe hana lé lawét nyoe mi lôn kalon. Baik ureuëng inong ataupun ureuëng agam, akhlak hana lé. Hana lé beda antara dengan suaminya ataupun suami orang. Hana lé beda uroe nyoe. Bék jiôh tapeugah. Neukalon bak bagian menghidang makanan tiban beureukat. Watée lé geutanyoe mantong na nèk teuh jih, rumoh-rumoh mantong manyang. Nyan bak rambat rumoh, nyan biasa meunyoe kon bak rambat bak rumoh inong, meunyoe kon bak rumoh inong bak seuramoe. Na bantai nyang cukôp leupie, ciduek watée bantai leupie nyan geuwét keulieng pruet di nèk tu teuh. Pakon geuwét keulieng pruet? Nyan teumpat duduek kakek untuk pajoh khauri, teumpat geuduek Abu Chik geupajoh makanan. Han jeuet taduek geutanyoe. Lawét nyoe mantong na. Pat tacok. Kadang lé Abu Sinyak lheueh geuboh bu ka hana pat geuduek, hana pat geuduek. Ujong bu ka na hana pat duek ban geuduek ka ateueh sangku. Geuduek ateueh sangku, beureutoh sangku ka keunong geulungku. Umum nyan. Na pernah neudeungoe-deungoe ceurita Mutiah mi? Sapeue tan deungoe lagoe? Aleuh taba ka teulah. Pernah bak saboh uroe geutanyong lé Fatimah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, perempuan yang pertama tamong syeuruga seulaén bunda lôn Khadijah soe, ya Rasulullah?" Geujaweueb Nabi, "Neuk, ureuëng inong nyang peurtama seukali tamong syeuruga adalah Mutiah." Teukeujot Fatimah, "Yé, pakon Mutiah kon lôn?" Maka geubeudôh Fatimah watée nyan geujak seutôt rumoh Mutiah, pat geuduek Mutiah, pat geuduek. Watée geuteubiet Fatimah, kareuna geutanyoe ka na aneuëk mi Saidina Hasan ka rayeuk watée nyan, ka reutak-reutak nyoe. Watée geuteubiet Fatimah geukheun lé Saidina Hasan, "Mak, meunyoe neujak, jak lom." Watée geukheun jak lom, ka lheueh geumat bak keulandét mak. Watée trok Fatimah ikeue rumoh Mutiah, geutok-tok pintoe lé Fatimah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Yé, Fatimah lagoe, apa gerangan yang membawa dirimu ke rumahku?" Geujaweueb lé Fatimah, "Rasa kerinduan silaturahmi sesama agama, wahai Mutiah." Teungoh teutoe-teutoe geupeugah haba Mutiah deungon Fatimah, tiba-tiba krum geutok pintoe. Teukeujot Fatimah. "Yé, pakon?" Yak nyoe got-got, nyoe ka gasa-gasa. "Mutiah, beungéh neuh keu lôn nyoe?" "Kon, Fatimah." "Man pakon cit?" "Fatimah, watée neuteubiet suami lôn dari rumoh geuwasiet bak lôn, 'Dek Mutiah, sebelum abang kembali ke rumah, janganlah engkau bawa masuk laki-laki ke dalam rumah.' Alah, hai Mutiah, nyoe sinyak lôn Saidina Hasan gohlom balek." "Fatimah, hana geupeugah lé abang meunyoe aneuëk miet gohlom balek jeuet peutamong, hana geupeugah. Nyang na geuwasiet asai aneuëk agam bék peutamong." Na Mutiah lagée nyan di gampông Tanjong nyoe? Nyang yo teukon nyan lé geutanyoe, kon di gampông Tanjong, gampông gob. Asai hana lakoe, sikatrok awak seureumpih kipah angén. Takot-takot salah seureumpih, cukôp gli teuh. Hai, hareuem peutamong ureuëng agam lam rumoh meunyoe hana peuteugoh-teugoh. Maka di óh watée taeu lawét nyoe lakoe jitam, droe coklat, pakon aneuëk iputéh. Geukheun lé teutangga, "Teungku, teukeujot." Meunyoe hana ipeukeujot, peue urosan teukeujot. Beuteugoh-teugoh that nyan. Bék peutamong ureuëng agam. Maka geuwoe Fatimah. Singoh geubalek lom. Watée geubalek uroe keudua, geukalon lé Saidina Husein, "Mak, meunyoe geujak Bang Hasan lôn kujak cit." Ka dua. Watée trok ikeue rumoh Mutiah, teungoh geupeugah haba Fatimah deungon Mutiah, meugeutôb pintoe keulai, krum geutôb pintoe. "Hai Mutiah, peue lom?" "Fatimah, baroe nyang na lôn lakée idhin bak abang keu Saidina Hasan, keu Saidina Husein gohlom. Singoh neubalek lom beuh." Untông Fatimah aneuëk Rasulullah. Sangkira Fatimah ureuëng gampông Tanjong, tham pintoe-pintoe teulheuet. Ka keu uroe keulhée geubalek lom Fatimah. Watée geubalek uroe keulhée, barô geupeusilahkan tamong di dalam rumoh Mutiah. Watée geutamong Fatimah, teukeujot Fatimah, cukôp rapi mi. Padahai watée nyan ambal made in Malaysia sigohlom na. Man Jepara teungku, pat tacok Jepara watée nyan. Tapi cukôp rapi rumoh Mutiah. Geukalon lé Fatimah geuleungku, iduek bak teumpat geuleungku, sangku neuduek jih bak teumpat sangku, teumpat duek teungku bak teumpat duek teungku. Geutanyoe kon, kadang-kadang i teungku geuduek ateueh geuleungku, teungoh geuduek ateueh geuleungku ka abéh rot sangku. Nyan dub meureuh lé geutanyoe. Mi, i Nabi na geupeuingat geutanyoe. Khairun nisa, ureuëng inong tari adalah, tari lam agama kon lagak wajah nyoe. Wajah geutanyoe mandum tari nyoe. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Mandum tanyoe manusia lagak. Hai dum na lagak, lagée lagak droe, padahai na lagée lagak gob. Artinya, óh watée tabandeng-bandeng, ci neulôh-lôh droeneuh bak ceureumen, ngon ceurapée soe göt? Iya keuh geutanyoe manusia lah. Manusia terindah ciptaan Allah itulah manusia. Makhluk terindah itulah manusia. Mandum geutanyoe tari-tari. Apalagi meunyoe mantong putik-putik teuretak-retak nyoe. Na umu 10 thon, 8 thon. Meunyoe mantong aneuëk miet retak-retak nyoe kon ma aneuëk ureuëng, ma aneuëk asée peucukôp lagak-lagak. Jinoe 10 ka aneuëk tapeulahé, ék lagak teulom mih. Lapan ka meulahirkan, tujoh goe plah na göt teulom. Makanya, lagak dalam agama kon bak wajah. Karena cantik wajah itu relatif. Göt bak lôn gohlom teuntée göt bak sijih. Göt bak sijih gohlom teuntée göt bak sijih. Artinya, göt meunurot geutanyoe beda, tapi göt meunurot agama hana geukalon wajah. Toh nyang geukheun ureuëng inong tari, simak beugöt, ci neueu na roh droeneuh. Meunyoe hana roh, robah. Nyang peurtama, man tasarruka idza absarta. Watée geuwoe lakoe u rumoh geukalon lé lakoe, seunang até lakoe, beutah geuduek i rumoh. Artinya, óh geu-eu ateueh peurumoh meuhi ureuëng. Meuóh meuhi ureuëng, hana hi burông. Ladôm meurah teungku. Na nyang barô geubuka pintoe teukeujot, wow, untông hana pingsan lakoe. Nyoe pernah terjadi, nyoe kon lôn peuna-peuna. Pernah terjadi i gampông lôn teungku. Bak saboh malam mak tuan seu-uem. Aléh abéh lampu listrik hana pat lé geubloe ka jula. Geuteubiet teuk dari kamba geumeukelandét ngon ija. I mak tuan pih putéh meunan, hai meunegro meunan kon putéh ureuëng. Afrika lewat blah radeh lom. Aleuh ureuëng itam klot mi, ôk geumeukeureupeue, hai barô lheueh tabeudôh éh. Igoe rot keue hana lé, geucok igoe keue nyang igoe palsu geupeuduek ateueh golkah. Teungoh geupot-pot droe geuh luwa rumoh. Meulintée barô 2 buleuen iwoe keunan. I meulintée meutuwah nyan deuk i teungoh malam. Iteubiet teuk dalam kamba, barô ibuka pintoe kamba, ineuk jak cok makanan, meupok-pok meukeue-keue, burông iturak. Itamong lam kamba meulintée ikheun bak peurumoh, "Dek, burông, burông." 2 buleuen hana baco teungku. Keumudian han ék geupeutheun lé lé beuliau nyan. Geukheun bak aneuëk keuhai, "Ka peutamong makanan lam kamba. Bék watée teubiet lakoe kah gob-gob kan jai. Barô bocor, rupanya kon burông, ma tuan. Mudah-mudahan bék roh droeneuh deungoe. Bék sampai beulinggai. Itamong lam koran cukôp kan jai. Seorang menantu meninggal dengan sebab dikhawatirkan. Yang pertama yang dilihat dipikirnya burung, rupanya mertua. Ku tabrok judul. Malée tu. Makanya, toh ureuëng inong tari, man tasarruka idza absarta. Watée geukalon lé lakoe, seunang até lakoe. Artinya, geu-eu ateueh peurumoh rapi meuhi ureuëng. Na neuteuoh rapi? Rapi lawan meuros. Meuroh na neuteuoh meuroh. Meuroh na neuteuoh. Sapeue tan geuteuoh lagoe. Oh, tiban cuntoh meuroh meukan teuoh. Kuto kon meuroh, nyan eu salah. Meunyoe kuto lam bahasa Aceh, seluruh Aceh, bék neupeugah até, nyan Aceh Utara Teungku, Aceh Pidie kon meunan bék neupeungeut lôn. Seluruh Aceh, meunyoe kuto careueh. Ulang. Meunyoe kuto careueh, nyoe kon careueh, meuroh. Nan teuoh meuroh? Neu-eu lôn boh cuntoh meuroh. Watée ta-eu u yôk teumpat éh, kolor kreueh lhée boh. BH putôh taloe peue krek. Geutanyong i lakoe, "Dek, parang patah goe baroesa ho ka?" "I yôk teumpat éh." Bang trok bak parang i yôk teumpat éh. Oh watée tajingeuk u yôk teumpat éh ngon pueng tikoh hana beda. Na roh droeneuh. Na roh droeneuh. Mana mungkin maling teriak maling. Bék meuroh. Nyang keudua, ureuëng inong tari, "Wa tuti'uka idza amarta." Oh watée geupeurintahkan lé suami senantiasa mengikuti suaminya. Tapi ingat, ikot peurintah lakoe seulama hana bertentangan dengan aturan Allah. Tidak ada istilah taat kepada manusia bila mana kita maksiat kepada Allah. Nyang keulhée, geukheun deungon ureuëng inong tari, "Wa tahfadhu ghaibataka fi nafsiha wa malika." Watée lakoe hana i rumoh, seunantiasa peurumoh geujaga droe dan geujaga hareuta lah, nyoe keu nyoe muti'ah. Watée lakoe hana i rumoh geujaga droe, geujaga buduek, nyang buduek nyan manfaat jih milék lakoe, geujaga hareuta-hareuta lakoe laén, han geupeutamong aneuëk agam lam rumoh. Kon i kamoe na hinoe teungku meupeutamong-peutamong, tapi teungku, jok keuseumpatan keu teungku sabai teungku hana alat. Lam bab nyan hana teungku-teungku jih. Asai ka dua-dua, nyan maaf sikana keulhée. Nyoe peuteugoh-teugoh that. Mon beuruhut nyan, hana peue tapeutungku-tungku droe, teusuet peci ipo lam sagoe. Ka lheueh geuboh cuntoh bak geutanyoe, pakiban peuristiwa keujadian Syekh Barsi. Bék peutungku-tungku droe. Meunan cit gata nyang muda-muda, nyang dara-dara, bék meucewek-cewek neuh beuh, na deungoe? Bék meucewek-cewek. Ngon ustaz, dak ustaz jeuet geucit. Bék meucewek-cewek kon budaya geutanyoe. Meunan cit droeneuh nyang ka-ka janda, bék meucewek-cewek, na deungoe? Sabab uroe nyoe dak ureuëng tuha pih ka meucewek lôn keunoe. Man na ureuëng tem teungku, hai sabe-sabe tuha keu aneuk muda, hai aneuk that. Cukôp bahaya lawét nyoe. Lôn kalon seulama na HP nyang tuha pih ka tuléh lom, "Bang, sedang di mana? Bisa nggak malam ini jumpa?" Sang-sang bak jumpa 12 thoi teungoh. Watée takalon 12 abad di teungoh ka. Hai, hai. Nyan kon budaya geutanyoe ureuëng is. Lalu mi meutuwah abu nyang berbahagia. Watée teungoh geuduek-duek Fatimah deungon Muti'ah, geukheun lé Muti'ah, "Fatimah, nyoe ka cot uroe, Fatimah." "Ah, pakon Muti'ah?" "Kon lôn neuk peusiap makanan siat keu Abu Sinyak." "Oh, gak, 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 silakan." Geukalon lé Fatimah, Muti'ah mondar-mandir dari dapur ke ruang makannya. Lheueh geutagun bu, geucok bu, geuboh lam bangkong, meuri bangkong milék lakoe. Geupeuduek di dalam talam, meuri aju talam milék lakoe. Geucok pingan geupeuduek lam talam, pingan lakoe. Geucok glah geupeuduek lam talam, glah lakoe. Glok ié rhah jaroe geupeuduek lam talam, glok ié rhah jaroe lakoe. Nyan neueu akhlak deungon suami. Itanyoe uroe nyoe rab hana lé ata nyan. Apalagi nyang jeuet keu peurumoh nyang muda-muda lawét nyoe, rab hana lé. Meunyoe na mak tuan ka keuh na geubeuôt keu linto aneuk, meunyoe hana mak tuan ka keutan. Iklok keudroe ibu lé meulintée meutuwah nyan. Hai, akhlak deungon suami. Bahkan takalon lawét nyoe lé geutanyoe hana meuri lé toh pingan lakoe, toh pingan aneuk. Teungoh geucok pingan di lakoe ka irupah lé aneuk, teungoh geurhah jaroe lakoe ka iculok aki si aneuk. Aneuk teungoh ijép ié ka geurupah lé yah, rupanya saboh glah baröngan. Hana lé lé geutanyoe, ka ulok-ulok. Ai, na galak neutamong syeuruga? Ci tunyok jaroe nyang galak-galak tamong neuraka. Mandum galak tamong, paleng mudah tamong syeuruga droeneuh ureueng inong. Kiban cara Teungku? Neupeugah lé Nabi, lom keulai lam kitab Jawaqit wal Jawahir na geupeugah, sidroe peurumoh nyang hantom peureunah tinggai seumayang limong watée keucuali kareuna kotornya. Hantom peureunah tinggai puasa Ramadhan memang keucuali kareuna haidnya. Dan seunantiasa meunyeunangkan hati suaminya. Lam tiep uroe lé gobnyan geupeubuet peue barangkapeue geupeuseunang até lakoe. Uroe akhirat ureueng inong nyoe akan geuhôi lé malaikat, "Udkhulil jannah." Hai gata banmandum tamong dalam syeuruga. "Min ayyi abwabil jannati syi'ta." Dari pintoe mana nyang gata hawa. Cukup mudah. Bék tinggai seumayang, bék tinggai puasa Ramadhan, seulalu neupeuseunang até lakoe, bulat asoe syeuruga. Ikamoe hana tinggai seumayang, hana tinggai puasa, meupeuseunang até droeneuh, teutap mantong timphiek cit syeuruga. Gohlom bulat. Paleng mudah tamong syeuruga ureueng, maka peuseunang até lakoe nyoe pokok utama. Alah meulakoe nyan. Gadôh geumeu'en judi Teungku. Hai, masalah gobnyan meu'en judi urusan gobnyan ngon Allah. Urusan tanggong jaweueb droeneuh, gobnyan nyan adalah lakoe. Alah Teungku. Watée geuteubiet teungoh malam geunonton bola lagée baroesa Teungku, meukeudroe kutan tingan, hai kuingat that-that. Hai, keu soal desya gobnyan urusan gobnyan ngon Allah. Urusan droen keuwajiban bagi droen, gobnyan nyan lakoe. Nyoe nyang masalah. Nan deungoe mi, nan deungoe pakiban Aisyah watée geuwoe Rasulullah. Geupreh lé Aisyah ikeue rumoh. Nyoe jeuet keu peulajaran keu geutanyoe nyang lakoe-lakoe. Kareuna kamoe ureueng inong magun hana wajéb, ka nyan mi. Ureueng inong hana wajéb magun, bék rhom-rhom ureueng inong teungoh. Ureueng inong hana wajéb, nyoe soe nyang jra-jra malam nyoe. Nyan mulai singoh neupeugah bak lakoe, "Hai bang, bék raya that neumeusu. Ilong beuklam lam dakwah bareh keue kuduek." Magun hana wajéb geupeugah Teungku giliran droeneuh. Soe nyang wajéb magun? La. Soe nyang wajéb seumeurah? La. Meunyoe han geuteumé magun dan seumeurah i lakoe, wajéb sewa peubantu untuk yue magun keu peuru, untuk yue rhah bajée peuru. Atra droe lakoe keu bu dan keu ija geurhah keu. Meunyoe han ék geurhah keudroe geumita peubantu, la. Jra neuhan. Maka jih lé geutanyoe ureueng agam, bék asai ka peukara kawen dua ka seunang that-that, brat Teungku. Brat that-that. Makanya beurayeuk-rayeuk ceureumen lam rumoh Teungku. Lam kamba ceureumen beuraya, lam ruang tamu, lam WC lho droe sigoe-goe, lho droe. Meunyoe saboh bungkôh bu tapajoh ka, ue bék takat bungkôh keudua, pingsan Teungku. Beuseureng lho droe lé geutanyoe. Brat teuh. Makanya bak akhé ayat geupeuingat lé Allah, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Meunyoe gata han mampu tapeubuet adé meumada saboh. Lawazim daripada ayat nyan peue atra? Geuneuk bithée bak geutanyoe leting-leting geutanyoe han mampu adé Teungku. Han ék tapeubuet adé leting geutanyoe. Apalagi tateumeung nyang keudua leubeh pleuen daripada nyang peurtama. Nyang peurtama seumeuntingat that lé. Taingat laju, alah, tra ka lagée ya. Nyan. Dan tapeugah ilayang ka lagée nyan cit. Lagée nyan. Ban tapeugah ilayang raya lagèe nyoe, ilayang ubit awai hana teuingat teuh lé. Apalagi nyang meunyo ilayang awai sering klep-klep keu peue teulom. Itanyoe peureulèe keu nyang teuga, nyang teuga iék angén kan? Watèe teuga angén, teuga ipumpa. Keupeue teuh ilayang sering iklep? Makanya meunan lé jih. Han adé reutak geutanyoe teungku meutuwah hana peue that takarat. Ingat, keuwajiban geutanyoe lakoe cukup brat, Bu. Ci tabuka kitab Fathul Muin. Tiban meutuléh lam kitab Fathul Muin juzuk keulhèe. Sidroe lakoe nyang kaya. Peue makna kaya? Lé gobnyan leubeh daripada keubutuhan pokok, nyan ka kaya geukheun. Wajéb keu lakoe kaya teuseubut tieb beungoh cok breueh lhèe boh mok beusama lauk pauk jok keu peurumoh, wajéb teungku. Itanyoe lakoe hanjeuet cukéh breueh nyan, payah mita breueh laén tagun laén. Meunyoe tapajoh, berarti utang ngon peurumoh, brat. An nyan wajéb keu lakoe bi poding keu peurumoh. Wajéb teungku. Bèk droe geutanyoe mantong keunong jamu cap tupèe. Ka lé BMW lé geutanyoe. I peurumoh lôn kalon meukuyeuk laju-laju. Maka jih, oh, teuh lôn tanyong, "Kon nyoe nyan meunan mi?" Gata lapèe lôn kalon. Hana poding sagai lawét nyoe sang. Desya teuh teungku. Wajéb keu geutanyoe lakoe bloe bajèe keu peurumoh 6 buleuen sigoe nyoe. Han mada bak lhèe limong ata cukinan. Anu mada. Nyoe peuteugoh-teugoh. Alèh nyan wajéb lom lé geutanyoe keu peurumoh teungku meutuwah. Putra wajéb lom bi teumpat tinggai. Hana meucéh peugöt rumoh, jeuet sewa. Hana meucéh rumoh beuton, jeuet ngon triplek. Hana meucéh triplek, bahkan jeuet ngon terpai. Nyang peunteng na rumoh. Cuma rumoh nyang standar meunurot teumpat tinggai. Bèk enteuk neuduek lam komplek, toto ngon peureuté Jokowi neupeugöt teuk triplek idéh, nyan igusur lé satpam. Iji meunurot teumpat, teungku, meunurot teumpat. Nyan keuwajiban brat, teungku, brat. Untuk taneuk peubuet adé han mampu. Keuwajiban ureueng inong putra, keuwajiban ureueng inong khadam lakoe. Maka bèk beungèh-beungèh keu peurumoh, 'oh watèe tawoe lé geutanyoe i peurumoh iduek keudroe keu rumoh. Ha, ijandok sikrek meuseumeunong, icok ijandok ilhat bak bahu. Ha, imeu'en HP keudroe, imeu'en TikTok keudroe, ilok-lok droe keudroe, isa selfie keudroe, hanjeuet beungèh teungku. Pakon hanjeuet beungèh? Karena keuwajiban peurumoh sipue sagai. Putra ikhadam geutanyoe. Magun hana wajéb. Seumeurah hana wajéb. Watèe tawoe geutanyoe icok ijandok. Ha, nyoe, lap tuboh lakoe, lap muka lakoe. Lagèe nyoe geulakukan lé Aisyah. Geulap tuboh Rasulullah lam geutiek geucok, ijandok geucom cukôp wangi tuboh Rasulullah. Itanyoe nyang keu talap lakoe, tapi bèk neucom, han teumeubeudôh ndeuek. Lap-lap laju bèk sama that-that. An nyan geusuet bajèe lakoe. Nyan keuwajiban geutanyoe. Na geupakèk ipatu, tasuet ipatu. Na geupakèk kaoh gaki, tasuet kaoh gaki. Tapi i luweue bèk neusuet i luwa. Ha, i dalam keudéh. Lheueh neusuet bajèe, neusuet i luweue lakoe, ikat ceuleumèk bak takue lakoe. Peugah bak lakoe, "Bang, ipat breueh, ipat sangku, magun." Hana wajéb magun ureueng inong teungku. Nan deungoe mi. Ya, nyoe woe hinoe peugah bak lakoe bèk raya that su lôn. Makanya teungku han ék tabalah jasa ureueng inong teungku. Nyoe keuh sabab bèk brôk-brôk akai ngon peurumoh geutanyoe lam rumoh teungku. Han ék tabalah jasa peurumoh teungku. Neukalon teungku, na aneuk teulhèe, saboh mantong ipiep nen, nyang saboh teuk gohlom gét iteumeung krôh punyueng ka lahé nyang keulhèe nyan. An nyan nyang keuphon pih demikian, artinya, rata lah nyang lagèe lampu nyoe lah. Tapi lé peurumoh geutanyoe tidak pernah mengeluh teungku. Hai tabalah jasa. Aneuk geuteumeung peuteungeut, makanan geuteumeung tagun, geutanyoe geuteumeung pok-pok neukalon. Cukôp hayeu ureueng inong. Nyan meunyoe jadèh geuyue bak geutanyoe, maka jih tuka-tuka sigoe-goe. Yue teubiet peurumoh u luwa mita raseuki, geutanyoe duek i rumoh jaga aneuk, ci rasa sigoe, musibah. Musibah. Meunyoe ureueng inong ka biasa mita raseuki, apalagi lawét nyoe, ureueng inong ka lé tulang rusok, ka jeuet keu tulang punggong. Nyoe peue kon? Nyan, sabat tabantu. Ubé raya keu musoh. Tanyoe ureueng agam musibah tu. Neu-eu buet ureueng inong, watèe lam rumoh neukalon buet ureueng inong. Aneuk nyang ubit kadang-kadang grah, teungoh grah, krek, klik geuculok lam geutiek. Geusawak aju bunoe ka bèrèh. Nyang saboh teuk teungeut ngon aki geutanyoe meungayot. Nyang saboh teuk nyang keuhinoe geupeutipèk bak punggong geupok-pok. Aneuk geuteumeung peuteungeut manlhèe, manlhèe seungab. Kuah geuteumeung tagun, eungkot geuteumeung crôh. Cukôp hayeue ureueng inong tu. Meunyoe catèh bak geutanyoe, naudzubillah. Iklik nyoe taculok keunoe jih ka seukak dapai. Ka iklik saboh jih ka hantom peugöt lé ujong buet teungoh tacawa-cawa kuah ka hana meuho saboh. Rupanya ka salah eungkot surèe meuculok lam geutiek, sinyak meutiek lam kuah. Brat tu teungku. Kon buet mangat that-that teungku. Makanya, ucap terima kasih lé geutanyoe keupada peurumoh. Han ék tabalah jasa teungku meutuwah, han ék tabalah jasa. Leubeh-leubeh lom na nyang peurumoh. Lheueh geuseumayang suboh ka geubeudôh geumagun, lheueh geumagun geuseumanoe aneuk geupeusôk bajèe sikula, lheueh geupeusôk bajèe sikula geujak intat bak sikula, lheueh geujak intat aneuk bak sikula, ulôn tuan seuréng lôn kalon. Nyang model-model lagèe nyan geujak lam pasai. Geuwoe i pasai geucok aneuk saboh geupuwoe u rumoh, teungoh geutagun kuah ka geujak cok aneuk keudua u rumoh sikula, lalu geupuwoe aneuk keudua ka geucroh eungkot geutagun bu, mandum seuleusoe. Subhanallah. Han ék tabalah jasa ureueng inong tu. Makanya nyang peureulèe lôn peugah teungku meutuwah, bèk brôk-brôk akhlak geutanyoe deungon istri geutanyoe. Bèk brôk-brôk akhlak geutanyoe deungon peurumoh geutanyoe, han ék tabalah jasa tu. Makanya neupeugah lé Rasulullah, lakoe nyang paleng gèt akhlak, itulah lakoe nyang paleng gèt deungon istrinya teungku meutuwah. Lakoe na akhlak, peurumoh na akhlak, yakinkan aneuk geutanyoe juga akan menjadi aneuk nyang memiliki akhlak. Rasulullah orang yang memiliki akhlak termulia. Istrinya Khadijah juga memiliki akhlak termulia. Tiban akhlak Khadijah mi meutuwah. Khadijah ureueng nyang cukôp kaya. Dumna kaya Khadijah, seupeurlhèe harta kota Meukah milék Khadijah dulu. Maka meunyoe tabandingkan ngon Abu Rizal Bakri Jakarta, hana mupat pih. Man ngon i Muzdalifah teungku, nyan jih kan bak kanat brôk, nyan jih kaya. Kaya Khadijah kon ijo kaya, biru dongker teungku. Cukôp kaya Khadijah. Tapi Khadijah hantom pernah teukabô. Khadijah hantom pernah embong. Khadijah hantom pernah sombong di hadapan Rasulullah. Bahkan semua harta Khadijah disumbangkan kepada Rasulullah dalam memperjuangkan agama Allah. Mi, bak watèe detik terakhir keberadaan Khadijah di ateueh permukaan donya, cuma neumiliki oleh beliau saboh pakaian. Lam saboh pakaian nyan 48 boh tempelan teungku. Khadijah padahai ureueng cukôp kaya. Tapi bak watèe keuneuk meulinggai donya cuma tinggai saboh pakaian teungku meutuwah. Lam saboh pakaian nyan 48 boh tempelan. Kon cuma ngon ija, na nyang geutempel ngon kulét binatang. Sehingga geusak lé Khadijah bak aneuk dah Fatimah, "Neuk, tapeugah bak abu gata neuk beuh, meunyoe teukeudi beulinggai-beulinggai lôn talakèe ija surban beliau, mudah-mudahan jeuet keu ija gaphan lôn." Nyoe dup peudeh. Nyoe dup peudeh Khadijah, padahai ureueng kaya raya. Geudeungoe nyan lé Rasulullah geuklik geumawa geurok ie mata. Hana treb keumudian trôn malaikat Jibril. Bak watée nyan neupeutreun lah lé Jibril limong ôn ija gaphan. Geutanyong lé Rasulullah, "Nyan keu soe Jibril?" "Nyang peurtama keupada Khadijah binti Khuwailid, istri gata Muhammad. Nyang keudua keupada gata, ya Muhammad. Nyang keulhée keupada Saidina Ali. Nyang keupeuet keupada Siti Fatimah Az-Zahra. Nyang keunam keupada Saidina Hasan." Man Saidina Husein hana. "Ya Muhammad, Allah mengingatkan bahwa Saidina Husein hana peureulée keupada ija gaphan, karena memang jasad Saidina Husein akan diblender bibitnya." Rupanya kemudian jasad Saidina Husein dimutilasi. Makanya Saidina Husein hana meuho jasad, hana kuburan. Nyoe keuh sabab hana geupeutreun ija gaphan. Nyan neukalon Khadijah mi meutuwah. Na embong? Hana. Na sombong? Ti. Tidak. Itanyoe barô dua boh Chevrolet brôk i rumoh, nyan itarek bahu hana meu'oh piléh. Nyang padahai meunyoe jadeh maté Chevrolet nyan bak teungoh jalan, ureuëng gasien sidahai. Nyan nyang peureulée lôn neuk peugah peue atra. Hana laén manusia nyang termulia, nyang paleng toe deungon Allah, melainkan Rasulullah. Bahkan Khadijah istrinya merupakan ureuëng inong nyang paleng toe deungon Allah Ta'ala. Tapi coba lihat bagaimana kehidupan di alam dunia. Apakah mereka bahagia, kaya raya? Tidak. Artinya peue? Udeb geutanyoe lam donya nyoe hana nilai bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana geutanyoe rôh di dalam kategori ureuëng nyang neusayang, nyang neucinta oleh Allah, nyang neubalah kon hinoe lam donya. Pat cit balasan nyang cocok, itulah di akhirat kelak berupa syur. Maka mi meutuwah, keuseunangan keubahagiaan lam donya konlah seumata-mata nikmat daripada Allah. Gohlom teuntée. Bila mana deungon harta tersebut seumaken jiôh geutanyoe deungon Allah, maka harta nyan laknat. Geubri keu geutanyoe pangkat, deungon pangkat nyan seumaken jiôh geutanyoe deungon Allah, maka pangkat nyan adalah laknat. Geubri geutanyoe iéleumé seuhingga geutanyoe jinoe ka malém, ngon iéleumé nyan seumaken jiôh geutanyoe deungon Allah, maka iéleumé nyan adalah laknat. Seuhingga neupeugah lé Imam Ghazali, "Innal hasanata al hasanatu ba'daha, wa inna sayyi'ata sayyi'atu ba'daha." Nyang geupeunan deungon keubajikan, bila mana deungon jih nyan akan lahé keubajikan nyang laén. Tapi nyang geupeunan deungon keuburukan, deungon seubab jih nyan akan lahé keuburukan nyang laén. Maka takalon harta nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Ngon harta nyan seumaken toe geutanyoe deungon Allah atawa seumaken jiôh. Bila mana deungon harta nyan seumaken toe geutanyoe deungon Allah, maka harta itu adalah nikmat. Tapi bila mana seumaken jiôh geutanyoe deungon Allah, maka harta nyan adalah laknat. Bak saboh uroe mi, Rasulullah teungoh geuduek-duek ngon peureuté para sahabat. Geukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn banmandum, sebagaimana uroe nyoe gata beusama lôn dalam saboh majeulis nyang lagée nyoe rupa, keulak di akhirat gata banmandum akan beusama lôn di dalam syeuruga." Seunang banmandum sahabat. Lalu Rasulullah neulanjutkan, "Akan teutapi sayang seribu sayang, na salah sidroe sahabat geutanyoe nyang teulat tamong syeuruga." Geubeudôh bak watée nyan Sa'ad bin Abi Waqqas, "Ya Rasulullah, soe di antara kamoe, ya Rasulullah, teulat tamong syeuruga?" Geujaweueb lé Nabi, "Abdurrahman bin Auf." Rupanya Abdurrahman bin Auf na dalam kalangan sahabat geubeudôh bagah-bagah, "Ya Rasulullah, pakon, ya Rasulullah, lôn teulat tamong syeuruga?" "Abdurrahman, kareuna gata kaya that-that, le harta. Kareuna le harta, le that peurtanyaan nyang peureulée gata jaweueb, maka jih gata teulat tamong syeuruga." Abdurrahman sahabat Nabi nyang pasti tamong syeuruga, tapi deungon seubab kaya raya teulat tamong syeuruga. Man hana yo neuretak-retak geutanyoe. Takot-takot meunyoe kaya han jadeh tamong syeuruga, hana yo neuh. Nyan keuh nyan. Maka ci jujur, soe galak neugasien asoe syeuruga ngon kaya neuraka, soe galak neuh? Ha, jak tameudoa meugasien mandum. Nyan keuh hana jujur lé neuh. Itanyoe nyang galak putra, "Ya Allah, nyang paleng lôn galak kaya dan asoe syeuruga." Pokok jih meunan ujong-ujong. Maka Allah hana geubri mandua. Nyang talakée putra, kaya nyang na bak geutanyoe bék jeuet keu malapetaka. Tapi kaya nyang na bak geutanyoe, titipan Allah keupada geutanyoe, deungon kaya nyan mudah-mudahan jeuet keu pangkai geutanyoe tamong, nyoe nyang tameulakée bak Allah. Man hanjeuet kaya, Teungku. Nyang peugah hanjeuet kaya soe? Hana hareuem lam agama geutanyoe kaya raya, hana hareuem. Nabi Sulaiman sidroe raja. Mungken ureuëng gasien. Raja, tapi beliau seorang, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam pernah geukeureubeuen binatang. Padub boh geukeureubeuen? Hai, 1000 boh kaméng. 300 boh leumo, 100 boh unta. Nyoe ureuëng gasien, Teungku. Bahkan geutanyoe beukaya-kaya, Teungku. Umat Islam beukaya-kaya. Meukat geutanyoe beuramé. Ha, maka jih ureuëng Sigli rata teumpat na. Lôn jak baroesa u Banten keudeh u Cikupa, hideh ureuëng droeneuh. Le acara dakwah bak Masjid Taman Iskandar Muda, ka na acara kupi saboh teuk rupanya. Komunitas ureuëng Pidie saboh teuk. Lôn jak u Batam pih na ureuëng nyoe. Lam acara watée ulôn tuan i Rawang i Malaya pih ngon ureuëng nyoe. Ulôn tuan cukup seunang. Geutanyoe ureuëng Islam nyoe beuramé-ramé tameukat. Meunyoe hana ureuëng Islam nyang meukat, nyang meukat peureuté si Oon, peureuté si Acong, peureuté si Akong. Bak soe tacok jakeuet, Teungku? Meunyoe peureuté kaphé mandum meukat, bak soe tacok jakeuet? Meunyoe hana ureuëng Islam nyang kaya, bak soe tacok santunan aneuk yatim, Teungku? Pané modal tapeudong musala meunasah, Teungku? Pané péng tapeudong dayah, Teungku? Makanya umat Islam beukaya-kaya. Umat Islam beucarông-carông. Umat Islam beuhayeue-hayeue. Beuna ahli ekonomi sehingga mampu tapeudong bank syariah. Beuna ahli astronomi, geologi, geografi, beuhayeue-hayeue umat Islam. Sehingga jadilah al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Hana laén agama nyang leubeh tinggi melainkan agama, beukaya-kaya geutanyoe. Nyoe kheueh nyang geumaksud lé Imam Ghazali, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Leubeh gét meuseudeukah daripada meudohôt. Beukaya-kaya. Hana hareuem kaya, bék salah. Man na ureuëng kheun meunoe, Teungku, gét that meudonya, ha? Hai kiban han tameudonya mantong lam donya. Kiban cara tameuakhirat lam donya. Barô jeuet tameuakhirat, hideh di akhirat tu. Seumasa geutanyoe lam donya pasti meudonya, nyang bék dok ngon donya. Pakiban makna dok ngon donya? Aneuk adalah titipan, pangkat adalah singgahan, harta juga demikian. Artinya geutanyoe banmandum adalah tukang parkiran, maka beutathée droe geutanyoe tukang parkir. Dak geucocok pulang lé Allah Taala tanpa masalah. Memang kon milék geuta kabeh. Peue nyang ka jih that teuma? Umat Islam beukaya-kaya. Geutanyoe nyang ka kana usaha, peurayeuk lam usaha, hana hareuem lam agama. Maka jih geuyue bagi watée, watée mita raseuki geutanyoe nyang na rumoh tangga. Watée ibadat, watée tuntut iéleumé, watée istirahat. Bék istirahat sabe-sabe seuboh, beu-o seuiet, hareuem lam agama. Nyan lom bék mita raseuki sabe-sabe, hareuem lam agama, hana tacok watée keu ibadat dan tuntut iéleumé. Taibadat dan tuntut iéleumé sabe-sabe, nyan pih hareuem lam agama, maka bék meuratéb 24 jeuem aneuk hideh ka ipajoh angén karab busong. Hareuem. Maka hana peue peutasawôh droe geutanyoe sidroe lakoe kana aneuk dan peurumoh. Hareuem bagi sidroe lakoe memaksakan anak dan istrinya seperti dia sendiri, nyan hareuem. Karena droe lakoe tiep Senin Kamih puasa sunat. Ka keuh hana mita raseuki, aneuk-aneuk ngon peurumoh geupaksa puasa sunat Senin Kamih. Ia aneuk igeureuôb lé, uweueb lé igeureuôb. Uweueb lé igeureuôb. Pruet ka ka lé ukeue keumong, ka u likot teusuet keudeh. Nyan desya teungku. Maka jih na watée harkat, na watée ibadat, na watée tuntut iéleumé, na watée istirahat. Lam sigoe minggu tacok keuseumpatan lé geutanyoe tapeugét beuet, alhamdulillah, ka glah geutanyoe deungon Allah Taala. Nyang peunteng beuna lam simalam. Makanya mi, bék beu-o-beu-o jak beuet nan deungoe mi. Nan deungoe mi, teungku nyang agam-agam ho ka nyang kana rumoh tangga, beuet teungku. Geutanyoe meunyoe hana tabeuet seunantiasa udeb dalam keusesatan. Hana taturi toh nyang nyoe toh nyang kon, hana taturi. Begitu pula geutanyoe nyang muda-muda beuna beuet, beuna beuet. Ureuëng han akan meu-ubah meunyoe hana iéleumé agama. Ureuëng nyang hana beuet, óh watée tapeuingat ureuëng nyan reumbang tapeugah reumbong punyueng nyan. Maka jih ureuëng hana beuet jeuet keu paké ngon geutanyoe teungku. Pajan meu-ubah ureuëng, óh watée geutem tuntut iéleumé agami, leubeh-leubeh lom nyang pat balée geutanyoe ubé raya. Neucok sinyak keunoe u balée neuba. Lôn kalon lawét nyoe karab mandum gampông, keucuali Tanjong mungken hana. Asai ka SMP, SMA, lagée-lagée hana wajéb lé jak beuet lôn kalon. Asai ka SMP, SMA, baik agam ataupun inong seolah-olah hana wajéb lé beuet. Takalon pat lalek bak TikTok, keudè kupi. Ya inong, iba lé agam. Nyoe peuteuga-teuga. Itanyoe peubuet amar ma'ruf teuga, nahi mungkar nyang kureueng bacut. Nyoe cukôp le lôn kalon. Mak ngon yah kadang-kadang jamaah u meuseujid. Lé aneuk teungoh ibahue lé agam keudè bak kafe. Aneuk agam teungoh ibahue aneuk inong gob. Maka keutika lé geutanyoe tapeubuet ibadat, tajak dakwah lagèe nyoe, na teuingat aneuk pat. Tatkala lé geutanyoe taikot peungajian, na teuingat aneuk ho. Keutika lé geutanyoe taibadat keupada Allah, zikir, salat dan sebagainya, na teubayang aneuk ho ka ituju. Nyan tanggong jaweueb geutanyoe, Teungku. Bila mana geutanyoe, Teungku, tateupeue bahwa aneuk nyan teungoh lam maksiat hana taceugat, ingat, geutanyoe geubri huköm dayus oleh Allah Taala. Dayus, jangankan tamong syeuruga, bèe syeuruga hana reumpok rasa. Keuwajiban geutanyoe dua, Teungku, amar ma'ruf nahi mungkar. Beuteugoh-teugoh. Bèk amar ma'ruf cukôp galak, nahi mungkar ka hana. Nyoe seuréng. Itanyoe seumayang, seumayang laju, maksiat pih han itatinggai. Puasa sunat Senin Kamis, upat gob pih hana kureueng. Nahi mungkar kureueng lé geutanyoe. Maka beuteugoh-teugoh that-that. Nyoe keuwajiban nyang peurtama ilèe keupada diri droe pribadi, keu aneuk dan peurumoh, Teungku. Bila tabiarkan aneuk dan peurumoh dalam maksiat, ingat, tanggong jaweueb geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Aneuk dan peurumoh nyoe keuh nyang menyebabkan geutanyoe lakoe han jadèh tamong syeuruga. Beuteugoh-teugoh that, Teungku meutuwah. Maka cok sinyak jak beuet. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang agam-agam, Teungku. Ho ka aduen lôn, aduen lôn nyang muda-muda. Pajan lé geutanyoe barô meurasa teulah meunyoe hana tajak beuet neuk, óh watèe ureueng chik teuka tuha, ureueng chik teuka sakét. Keutika ureueng chik geutanyoe ipeutamong lam ruang ICU, trok aneuk gob, iduek bak ulèe mak ibeuet Yasin, "Yasin, wal Qur'anil Hakimi, innaka laminal mursalin." Trok aneuk nyang keudua, "Idza waqa'atil waqi'ati laisa liwaqa'atiha kadzibah." Geutanyoe nyang na tabeuet Iqra uroe jih barô tamat Iqra 2. Alnya ka hana lé jak bak abi keunoe balèe. Man ék mungken teungoh mak na dak cok Iqra 2 duek bak ulèe mak, ék mungken. Baca teuh Iqra, a ba a, ta ta ba, ta a sa, singoh beulinggai uroe nyoe tarék nyawöng. Watèe nyan barô teulah teuneuk. Jinoe jeuet peugah marang kapu. Leubeh-leubeh lom mi meutuwah mi, andai kata aneuk nyoe hana awai kon tabimbéng ngon ileumèe agama, jinoe aneuk nyan teutab dalam ileumèe-ileumèe donya, cukôp weueh teumi. Óh maté geutanyoe meuidong imum seumayang jeunazah geutanyoe hana keumampuan, cukôp weueh teuh. Tajingok geutanyoe dari dalam keureunda, ho ka sinyak lom padahai peuet i haré. Lalu deuh tadeungoe su Teuku Imum, "Hai, aneuk almarhum ho!" Geuseuôt lé ureueng likot, sangkai jak u meulasah jak cok tenda, tenda tinggai. Keu khauri tinggai, mai maté na tinggai. Teulah teumi. Makanya cok aneuk ba bak ileumèe agama. Hana meucéh jok lam dayah, si han mungken lé meunyoe reutak ka 25 thon. Wa uroe teuk kai meukawen. Hana suwah u dayah, nyoe pat balèe ubé raya. Hinoe tapeugöt peungajian umum. Aneuk muda peugöt peungajian aneuk muda. Ureueng tuha peugöt peungajian ureueng tuha. Aneuk dara peugöt peungajian aneuk dara. Ureueng inong tuha peugöt peungajian ureueng inong tuha. Artinya beumeusapat inoe. Santri, santriwan, santrimi. Beumeusapat inoe. Hai santrimi berarti mi ka jeuet keu santri ka? Meusapat hinoe bak balèe nyoe, masya Allah. Ikalon lé gampông laén, masya Allah, gampông Tanjong Rubèe, subhanallah. Dari aneuk miet sampai ureueng tuha mantong berjalan dalam jalan menuju syurga. Subhanallah. Toh jalan menuju syurga, itulah tuntut ileu. "Man salaka tariqat ta'allumi faqad salaka tariqa ilal jannah." Soe sibarang kasoe nyang menempuh jalan menuntut ilmu, maka sungguh dia telah menempuh jalan menuju syurga. Hana laén keumuliaan seulaén tuntut ileumèe, hana laén. Nyoe pernah peungalaman mi, Keujadian bak lôn mudah-mudahan beujeuet keu peulajaran. Sidroe ayah cukup geubangga-banggakan deungon peurumoh geuh, na lhée boh aneuëk teungoh ikuliah i luwa nanggroe. Nyoe kon hanjeuet kuliah, ulôn tuan juga na kuliah. Nyang peureulée lôn neuk peugah, bimbéng ilée ngon iéleumé agama, keumudian barô tajok bak kuliah. Bék phon kon. Bék dari SD, SMP, SMA, keumudian ijak u luwa nanggroe, hana yum geutanyoe mi. Watée geuduek-duek geuceurita, sinyak lôn saboh teungoh kuliah di Amerika, saboh teuk teungoh wisu Medan, nyang saboh teuk teungoh di Tangerang. Padahai aneuëk geuh na peuet. Nyang teurakhir tanyong lé gob, hanjeuet meuka aneuëk pih. Pakon hana geuanggab aneuëk, rupanya han tem kuliah ijak beuet teungku. Nyoe keujadian nyang peureunah teujadi. Watée peurumoh geusakét, geukheun lé peurumoh, "Bang, ci neutelepon sinyak nyang i luwa, kadang-kadang sikali teurakhir lôn teumeung kalon." Geuteuleponlah nyang di Amerika, "Nak, mak gata ka brat, neuk tawoe keunoe neuk." Peue jaweueb, "Ayah, tolong sampaikan sama bunda, abang ini lagi sibuk susun tesis." Brat keu tesis daripada mak i Kanada. Peue sabab? Hana dasar geubimbéng iéleumé agama. Geutelepon nyang keudua, ijaweueb, "Ayah, adék teungoh praktek lapangan." Geutelepon nyang keulhée, "Ayah, adék sedang KPM." Untông na saboh teuk lam dayah watée nyan. Leubeh 8 thon aneuëk meutuwah nyan hana beuhubungan, geuanggab hana. Bak watée nyan geutelepon aneuëk meutuwah nyan bak posko, kareuna watée nyan gohlom na HP. Geutanyong lé ureuëng duek bak posko dayah, "Nyoe soe?" "Tahubungi si A si Pulen, mak beuliau teungoh na dak brat di rumoh sakét." Geuhôi, geutanyong, "Soe nyoe?" "Ayah gata." Aneuëk teukeujot, kareuna hantom peureunah beukomunikasi. Bahkan sahabat beuliau nyang saboh pesantren, ipike lé ureuëng nyoe lam pesantren, beuliau nyan ureuëng hana saboh na, hana mak, hana ayah lé. Kareuna pakon? Udeb gobnyan hi seubatang kara. Siuroe-uroe bajée geusok, bajée arko ata seudeukah gob. Papelon nyan pipa nyan. Meunurot nyan. Nyoe lôn peugah atra na kareuna lôn sibagai saksi teungku. Jadi bak uroe nyan bak watée deungoe neuk tawoe, mak gata ka brat dalam ruang ICU, bagah-bagah iwoe lé aneuëk meutuwah nyan. Teuingat mungken uroe jih mak salah anggab keupada ulôn tuan. Uroe nyoe kheueh lôn buktikan bak mak lôn aneuëk mak. Iwoe bagah-bagah watée nyan, na sidroe ngon peunasaran, pakon iwoe bagah hana ibi thée sapeue. Itiyeub lé ngon, jiikot rot likot, trok u kota Lhokseumawe barô iteupeue ka paloe aneuëk ureuëng kaya lagoe jih. 9 thon keumudian, 8 thon leubeh barô boco teungku meutuwah. Rupanya aneuëk ureuëng kaya. Trok bak rumoh sakét, iduek bak ulée mak, icok ulée mak, ipeuduek lam leumong. Seuketika mak rhot ie mata, hanjeuet lé geupeugah haba. Ayah i luwa ka teuduek. Hanjeuet lé geupeuteubiet narit, barô geusadari nyoe lagoe aneuëk lôn nyang beureugon hana lôn anggab jih sibagoe aneuëk. Icok Yasin lé aneuëk meutuwah, ibeuet. Watée teungoh ibeuet aneuëk meutuwah nyan meubrok-brok rhot ie mata mak. Lalu ikalon mak ka dalam keuadaan sakarat teungoh ceumeukok-ceumeukok, ipeutalkin lé sinyak meutuwah, "La ilaha illallah." Seolah-olah imak geunampakkan keupada aneuëk tersebut rasa keugeumbiraan. Héh, geukhém watée aneuëk. Lalu geutiek padeuek jaroe mi watée pak aneuëk meutuwah nyan. Hana treb keumudian mak meuninggai donya. Ayah teungku, i luwa ka pingsan teungku, hanjeuet lé geupeugah haba, ka pingsan. Icok mak lé aneuëk meutuwah nyoe, ipeusuci keudroe mi, iseumanoe keudroe mi. Keumudian dialah menjadi imam salatnya. Mi, beujeuet keu peulajaran mi. Meunyoe aneuëk hana tabimbéng ngon iéleumé agama, nyoe pasti akan neuteumeung rasa. Weueh teutat-that, peuet boh aneuëk tiang agam meusaboh pih hanjeuet keu imum seumbahyang jeunazah, cukôp weueh teumi meutuwah. Na reuncana hana maté meusidroe inoe? Na? Na. Mandum tamaté. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Ho mantong tajak, pat mantong taduek, walau talôb lam peutoe beusoe tapeugöt meuligoe nyang cukôp manyang. Nyang namun maté teutap ireumpok geutanyoe manusia. Ho reuneuk plueng. Mandum maté. Na treb taudeb lam donya siat sagai. Tapét, tableut lé, tajak lé bak keuneuk bu, tapeutoe lé bak WC, tapét lé lom, tapeutoe lé bak keuneuk bu, tapeutoe lé bak WC, tapét lé lom, ban tableut-bleut, ka han tableut lé, rupanya ka maté. Siat sagai teungku. Hana treb watée, hana treb tempo. Geutanyoe tawoe u alam baqa. Kadang cit malam, kadang cit uroe. Lé Tuhan sidroe ka neurahsia. Oleh seubab nyan wahé adoe, keu uroe dudoe beukai tamita, peubuet seumbahyang malam ngon uroe, bék gadôh laloe syaitan peudaya. Óh teupét mata meukrok su reukueng, nyawöng bisa leuem malaikat bak, di ateueh tingkat tuboh seulinteung, ramé dum ureuëng jak kunjong gata. Di ateueh kubu jih timon naleueng, mulai ureuëng tuha keu gata, inong nyang tari intan berlian, ban-bandum nyan ka gob po atra. Meunyoe na amai dan keubajikan, nyan keuhai rakan nyang tulông gata, ka habéh gaséh seureuta sayang, bah pipa sangan nyang gata cinta. Mi, na seutia lakoe droeneuh mi? Hana. Meukeue-keue neujaweueb lakoe mi. Hana seutia lakoe neuh. Seutia. Biet-biet seutia. Geutem peungon droe lam kubu watée ka maté. Ha, peue cit. Na lakoe gampông Tanjong nyoe óh watée maté peurumoh geukheun bak tukang imum, "Tukang imum, uroe nyoe lôn han kutem lé woe u rumoh, keuneuk lôb lam uruek sapat ngon peurumoh." Na pungo tingkat nyan lakoe inoe. Boh pat tacok. Gohlom sinujoh ka geukeureuléng laén, nyoe peue kon? Nyoe peue kon? Nyan, begitu pula peurumoh geutanyoe teungku. Tapeugah peurumoh cukôp seutia, pat tacok. Lheueh maté geutanyoe bak ilée tapeugah item peungon lam kubu, kadang lheueh maté geutanyoe lam kamba hai jeuet tamong yai keu burông geupeugah. Soe nyang seutia peungon geutanyoe lam kubu, amal ibadat nyang peureunah tapeusapat seulama taudeb lam donya. Watée keuberadaan ureuëng-ureuëng nyang taat di alam barzakh, troklah sidroe ureuëng agam nyang cukôp ganteng meunyoe bagi ureuëng agam, ureuëng inong nyang cukôp tari bagi ureuëng inong, baya nyang cukôp wangi, pakaian nyang cukôp indah. Geutanyong lé hamba Allah nyang taat di dalam alam barzakh, "Hai, soe gata? Gohlom peureunah lôn kalon wajah indah nyang lagée gata, pakaian nyang begitu indah, baya nyang cukôp wangi." Ijaweueb lé beuliau nyan, "Lôn nyoe adalah amal keubajikan gata seulama gata udeb i donya. Uroe nyoe Allah geujeulmakan amal keubajikan gata, lagée nyoe rupa sibagoe teuman gata di alam kubu." Ikheun lé peumuda nyan bak geutanyoe, meunyoe bak surah ureuëng agam. Ikheun lé si inong nyan bak geutanyoe, meunyoe bak surah ureuëng inong, "Hai hamba Allah, tidurlah engkau laksana tidur penganten baru." Teungeut geutanyoe. Tanikmati teungeut. Pajan lom barô jaga teuh, tathèe-thèe, yé, ka kiamat lagoe. Subhanallah. Nyan meunyoe ureuëng taat, tapi meunyoe peureté taeun teungku, hana iteumeung peuleueh dapah lam kubu geuseupôt lé malaikat. Cuma han duek tadeungoe teungku. Andai kata geupeungoe bak geutanyoe 24 jeuem han tapinah bak tika musala. Meunyoe andai kata, meunyoe biet-biet teuh tadeungoe azeueb kubu teungku, nyan toko teuhah keudroe hana soe meukat lé. SPBU teungku, hai meuuroe nyoe mantong payah antri rab hana minyeuk. Apalagi meunyoe jadeh nyan deuh tadeungoe azeueb kubu, ureuëng-ureuëng meukat minyeuk tan lé. Hana lé. Bahkan meunyoe geupeudeuh bak geutanyoe, geutanyoe bisa beungéh. Karena ureuëng nyang teungoh geuazeueb lam kubu nyang geulakée bak Allah beubagah-bagah kiamat. Ya Allah, beubagah-bagah kiamat, ya Allah, hai kutôn lé. Seolah-olah meunyoe ka kiamat ka seuleusoe saboh masalah, walau eunteuk lam neuraka leubeh brat, brat teungku azeueb kubu. Makanya han geupeudingoe bak geutanyoe. Andai kata geupeudingoe bak geutanyoe, uroe takheun bak manyét nyan, "I kah ka lakée kiamat, kugilhah keu gata iga rumoh barô geupeugah gohlom geuwoe pih. Kugibloh keu jih keu manyét lom tu." Maka jih beungéh di hai, peue han beungéh di lé, dia gohlom tawoe pih u rumoh. Jih ka lakée kiamat, han meurok tu. Maka jih han geupeungoe bak geutanyoe. Nyan kala. Makanya mi meutuwah abu nyang berbahagia, soe nyang tulông geutanyoe mulai lam kubu amal ibadat uroe nyoe. Nyang peurtama bék tuwoe lagée geuwasiet lé Nabi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Meunyoe maté manusia putôh sigala amalan, illa bisalasin, keucuali lhée. Toh lhée? Nyang peurtama sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah, wakaf, bék tuwoe. Mi, nyoe lôn peuingat, bék neukeubah-keubah méuh trok 20 manyam nan deungoe. Nyoe lôn peuingat, pakon teungku, meunyoe maté-maté droeneuh teulah neuh. Geucok méuh nyan di lakoe, 10 manyam geujok keu jeulamé peurumoh muda, 10 manyam teuk geuyue sôk bak jaroe peurumoh muda, droen lam kubu weueh neupeuhan. Keubah beuleu lom. Bék keubah-keubah. Cok 20 manyam nyan peugét keu aset akhirat. Kiban cara teungku, 10 manyam nyang peurtama bagi dua. 5 manyam jok bak abi nyak geubangon balée nyoe beuleubeh indah lom, 5 manyam teuk tabangon musala beuleubeh mantap lom. Man 10 manyam teuk teungku, neubi keu lôn keu ongkoh peugah. Hai ilôn teungoh lôn bangon dayah cit. Peugét keu aset akhi meuhan teulah mi. Nyang nyoe atra geutanyoe nyang ka lheueh tapajoh uroe nyoe, nyang ka lheueh tapaké uroe nyoe, nyang ka lheueh tabeurjual beuli deungon Allah, wakaf, hibah, seudeukah dan sebagainya, nyang takeubah mantong jinoe kon atra geutanyoe. Na blang, na méuh, na lampôh, na toko, kon atra geutanyoe nyan. Supo teungku óh maté geutanyoe takalon soe nikmati eunteuk nyang keu nyata jih. Makanya geupeuingat lé Luqmanul Hakim keupada aneuëk nda, "Aneuëk lôn, gata bék sibok deungon hareuta gob neuk beuh, tapi siboklah gata deungon hareuta droe pribadi." Toh makna hareuta gob? Peusapat lé geutanyoe dari beungoh hingga malam, rupanya untuk nikmati gob lheueh maté geutanyoe. Nyan atra gob. Makanya cukôp bangai ureuëng, hareuta geucukôp le, pakaian cukôp brok-brok geupaké, rumoh hana geurehab-rehab, geutangen brok ka 13 thon hana gantoe-gantoe. Hareuta geucukôp jai, nyan ngut teungut keunong peungut, hana lé carông nyan. Seumantong seuhat pajoh peue nyang hawa. Peue nyang galak bloe laju ata droe teubita. Tapi nyang bék boros. Meunyoe boros juga hareuem dalam, peue makna boros? Muflis. Peue teuma muflis? Boh-boh hareuta, bloe nyang hana faedah. Nyan hareuem lam agama. Nan deungoe? HP saboh, casing HP 145 boh. Meuputra ka. Jadi, lé geutanyoe boh-boh hareuta juga hareuem. Makanya mi meutuwah, hareuta nyoe beujeuet keu faedah geutanyoe di akhirat, wakaf, seudeukah. Meuhan rugoe neuh, teulah. Geupeugah lé Saidina Umar, tanda hareuta nyang gét lhée. Nyang peurtama, tahasilkan dari jalan nyang gét. Nyang keudua, seunantiasa meupaké bak teumpat nyang gét. Nyang keulhée, meulindong geutanyoe dari peukara nyang hana gét. Nyoe tanda hareuta gét. Tapi meunyoe deungon hareuta teuseubut asai turnamen bola, 40 boh piala tabloe lé geutanyoe. Turnamen voli juga demikian. Musabakah aneuk miet di balée 25 ribée sulet tabi. Nyan tanda hareuta nyan hana gét. Tanda hareuta nyang gét, seunantiasa meutarek geutanyoe tapaké hareuta nyan bak buet nyang gét. Nyang keudua, iéleumé nyang beumanfaat. Hana meucék iéleumé agama. Soe teupeue i gampông geutanyoe Tanjong na Kak Phah kadang. I Kak Phah nyan udeb geumeunteng panyeng lakoe geuh hana, syedara geupitan. Geujak keunoe lé gobnyan rantô, hana keuluwarga. I geutanyoe kadang-kadang na tajak-jak u Meuredu sigoe-goe keudeh tiang meu'en bak cara. Meuturi ngon Kak Nah di Meuredu na lah tameunoe cara-cara peugét adée kadang. Woe keunoe Tanjong peurunoe Kak Phah cara peugét adée. Lahé lah adée Kak Phah saboh teuk Tanjong. Rupanya ikak pa ngon adèe geutanyoe peurunoe geumeuudeb-udeb i gobnyan lam donya nyoe. Ngon hasé peubloe adèe geumeupajoh-pajoh, maka ilée pahala adèe keudeh lam kubu. Nyan barô adèe. Apalagi meunyoe teukeudi lé geutanyoe na peurunoe tafatihah keu gob. Watèe seumayang gob ngon fatihah geutanyoe peurunoe, ilée pahala keudeh lam kubu, subhanallah. Ileumèe nyang bermanfaat, meunan cit ceumeucop. Cara peugöt pola, bèk liet. Tabagi keu gob ileumèe, meutamah keu droe teuh lom mi meutuwah abu nyang berbahagia. Nyang keulhèe, aneuk nyang saleh dan salehah lagèe tapeugah meunoe. Toh aneuk saleh salehah, aneuk nyang taat beribadah, hana tuwoe keu geutanyoe item meudoa. Nyoe aneuk saleh salehah. Pat tareumpok aneuk nyan, nyan keuh hinoe dayah, hinoe balèe. Teungku, ilôn teungku hana aneuk teungku, nyang hana aneuk bèk putôh asa. Nyang hana aneuk bèk patah seumangat. Hana aneuk di donya beuna aneuk di akhirat. Tiban na aneuk di akhirat, santuni aneuk yatim, aneuk nyan jeuet keu aneuk geutanyoe di akhirat. Tabantu ureueng nyang teungoh jak beuet, maka aneuk nyan jeuet keu aneuk geutanyoe di akhirat. Bèk patah seumangat, bèk putôh asa. I kamoe nyoe nyang kana aneuk pih ka abéh én igoe mandum. Makanya geutanyoe bèk putôh asa. Hana i donya, pakiban cara beuna aneuk di akhi. Teungku, i kamoe na aneuk teungku, tapi hana aneuk agam meusidroe. Hai, ka hana malém aneuk agam ataupun cit tan aneuk agam, neumeudoa pakiban cara beumalém meulintèe. Na galak neumeulintèe teungku? Han geujeuet meujaweueb piye. Han jak cok keureupuk muli nyang hai. Ipat Sigli ubé raya aneuk hana soe péh lom ipat. Nyan meunyoe tapéh nyan aneuk mulieng ipat i kota Sigli, nyan man saboh Sigli seb. Na neueu aneuk mulieng nyan ubé raya. Maka jih bèk yo aneuk, na galak neumeulintèe teungku. Beutôi. Biet-biet. Aneuk droeneuh item. Nyan keuh nyan nyang hom. Hana malém aneuk droe beumalém meulintèe. Leubeh-leubeh nyang hana aneuk teuh. Hana aneuk di nyang agam. Kiban cara teungku nyak meurumpok meulintèe teungku, ingat. Seuréng lôn peugah-peugah, peureulèe meurumpok meulintèe teungku ibarat lagèe keumawé jih. Neueu cara keumawé. Ijih beda eungkot, beda eumpeuen. Meunyoe taneuk kawé eungkot sakap, teungku kana eungkot sakap, bara muda ikon. Nyan bèk ngon glang keuprot, ikhém eungkot sakap. Mita udeueng putéh ubé-bé nyang gaki beumantong udeb. Timah ubé ôk mantong. Al nyan beuneung bèk rayeuk that-that, beu iplueng-plueng watèe ié mukhum irong khom. Alah teungku, i kamoe i gampông Tanjong teungku ngon èk beungoh meukawé ikab, nyan sui. Nyoe teungoh tapeugah sakap, bèk na peugah sui. Ka, lheueh eumpeuen beupah, al nyan teumpat duek beupah. Bèk eunteuk udeueng putéh ka beutôi, roh neutiek iyue WC gob, inan bagoe. Ka salah lom neu. Makanya lheueh eumpeuen beupah, beupah teumpat duek keumawé. Diban muphom teungku, neucok sinyak dara nyang hi-hi udeueng putéh, bèk hi udeueng reuki. Leubeh-leubeh nyang hi glang keuprot, bèk. Nyang hi-hi udeueng putéh neupeugöt keu eumpeuen sakap. Al nyan bèk salah, neukawé sakap beumeupat teumpat. Meunyoe sakap lagèe nyoe itam ulèe, ya, lagèe nyoe itam ulèe. Na si nyang putéh-putéh ulèe, ya, kana? Ha, teumpat jih pat, i dayah Seulimum. Nyan inan teumpat jih. Pat lom, bak dayah rab binéh lu ngon pat, di Grong-Grong, dayah Mudi Mesra Samalanga, di Arongan, Blang Blah Deh, Palo Gadeng bak Abu Allahummaghfir lahu, di Luangen Allahummaghfir lahu, di Panton Labu, hideh teumpat sakap nyang lagèe nyoe itam ulèe, ya. Eunteuk watèe puasa kon ka iwoe sinyak tanyong, "Neuk, kai dèt-dèt?" Gohlom mak, u pane dèt-dèt gohlom meuturi ngon sakap. Riwang lom, riwang lom, riwang lom. Thon keudua neutanyong lom, "Pakiban perkembangan neuk?" "Mak, ié ka meuguyak-guyak, tapi gohlom iteugom." Riwang lom, riwang lom. Thon keulhèe beuneuyakin pasti iteugom. Pakon? Sakap nyan ka taduek-duek kai dalam. Jeuet tanyong laju, "Pakiban neuk?" "Mak, kai rungkam." Rase nyan nyang peureulèe peugah. Makanya, hana malém aneuk droe, na malém meulintèe. Leubeh-leubeh nyang hana aneuk tiang agam. Teungku, i gampông Tanjong meususah teutan. Hana neuk ka kutan keudeh. Meunyoe maté ureuëng Samadiyah teungku, kok ramé kamoe hinoe. Hai, nyang kon ie mandum le, nyang kon droe teuh mandum. Nyan neuk. Hana ikhlas i gob Samadiyah teungku. Han patéh kalon keujadian i lapangan. Nyan ci kalon nyang rayeuk su soe. Lhée droe ureuëng sagai teungku imum lhée. Nyang laén lam yalid, lam yulad, lam qul hu ahad, lam yalid. Pajan barô rayeuk su lom watée ka geuprok jaroe lé teungku imum nyan, pruk geuprok jaroe, barô seureuntak lom. Lam yalid walam yulad. Pakon ka rayeuk su, tingat ka toe ngon peuen. Hana ikhlas teungku. Nyan ci baca doa lheueh Samadiyah beupanyang bacut baca doa. Langsong deuh tadeungoe likot ureuëng musoh. Hana lé malam nyoe ka leupie ie sang. Hana ikhlas. Apalagi Samadiyah lawét nyoe, hana meumeurunoe pih. Samadiyah ikot-ikotan. Na nyang óh watée tadeungoe pakat mamoh Allah, "Qul huwallahu ahad." Jak tamamoh Allah saboh-saboh. Allah ipakat mamoh. Igob qul ngon kaf ijikeue ipakat pajoh Allah. Na nyang ladôm qul hu geubaca laju. Itikaf pih geutarek laju, sigoe qul hu, sigoe geutarek itikaf, sigoe qul hu, sigoe geutarek itikaf. Abéh qul hu, abéh hu itikaf. Qul hu hanjeuet keubuet, tika ka abéh reuloh, khauri ka abéh. Galak neuh. Makanya meunyoe kon droe teuh gob. Droe teuh takeubah amalan nilai, adak nyan aneuëk droe teuh nyan nyang bisa taandalkan. Maka beuna aneuëk nyang saleh dan salehah. Aneuëk nyang mampu idong seumbahyang janazah, lé idong seumbahyang janazah geutanyoe, óh watée aneuëk meutuwah nyan ipeuduek geutanyoe di alam barzakh, han diseumiyueb itanom geutanyoe lagée itanom binatang. Iteupeue duek bak ulée geutanyoe, ipeurunoe bak geutanyoe, "Mak, Ayah, bila mana trok dua droe malaikat bak droeneuh, nyan droeneuh bék reusah dan gundah. Nyan adalah waki daripada Allah. Bila mana geutanyong bak droeneuh, hai mak, ayah, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, dan sebagainya, neujaweueb lé droeneuh, hai mak, ayah, dengan lidah nyang faseh, iktikeuet nyang sahih, Allahu Rabbi. Leupie geutanyoe di alam barzakh. Nyoe aneuëk nyoe nyang tapeureulée mi. Nyang óh watée teungoh malam, apalagi malam peurtama, iteupeue lé aneuëk meutuwah nyan geutanyoe teungoh sibok ngon malaikat Mungkar wa Nangkir. Aneuëk nyang na tatanom iéleumé agama di dalam dada hana keubah geutanyoe mi. Iteupeue lé aneuëk meutuwah nyan mak lôn teungoh seukarat nyoe, ayah lôn teungoh mudarat nyoe. Ijak bak mon itong udhu. Lheueh itong udhu itamong lam kamba iseumayang sunat dua rakaat. Lheueh iseumayang sunat dua rakaat icok Yasin, ibaca Yasin, ikasat pahala, "Ya Allah, beutrok pahala Yasin nyoe keu bantu mak lôn di alam barzakh. Ya Allah, beutrok pahala Waqiah nyoe, ya Allah, beutrok pahala surat Kahfi nyoe keu ayah lôn nyang teungoh sibok deungon Mungkar wa Nangkir." Ibantu geutanyoe. Lheueh ibaca Yasin, Waqiah, surat Kahfi, hana tuwoe ileueng dua jaroe. Imeulakée keu geutanyoe bak Allah Taala, mudah-mudahan kubu nyan beujeuet keu keubon syeuruga. Imoe iroe imata, imohon bak Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon ya Allah banbandum desya kamoe. Desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati, ya Allah, yang tersembunyi. Ampun, ya Rabbi, segala desya. Neupeuampôn, ya Allah, desya dua droe ureuëng syik kamoe. Beuneusayang, ya Allah, bandua ureuëng nyoe, lagée neusayang keu kamoe dari ubit hingga dewasa. Neupeuampôn, ya Allah, desya banmandum gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Neupeuampôn, ya Allah, desya mukminin mukminat, muslimin muslimat nyang na ban sigom donya. Ya Allah, neubi keu kamoe hareuta nyang haleue, bék roh kamoe geue nyang hareuem nyang Droeneuh tham, ya Allah, ya Rabbana. Ya Allah, neubi keu kamoe aneuëk nyang saleh dan salehah, aneuëk meutuwah nyang jitem ibadah seuumu masa, aneuëk nyang tem meudoá keupada kamoe po ma ngon ayah, bak watée kamoe meulinggai meukeubah donya. Ya Allah, neubi udeb kamoe lam donya nyoe bahgia. Di akhirat, ya Allah, neubi kamoe beusajan nabi, sajan aulia, sajan syuhada, sajan ulama di dalam syuruga. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma jam'ana jam'atan marhumah, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, poh 10 lewat ulôn tuan langkah, masya Allah, ka siteungoh sa rupanya. Padahai barô bacut sapat sagai tameupeugah-peugah. Pakon hana lé ulôn tuan cikot teuntang seujarah Nabi, bacut-bacut sapai sagai lôn cukéh-cukéh, kareuna bab seujarah ka le na bak YouTube. Jadi dakwah-dakwah awai lôn kalon ka abéh peutamong lé awak nyoe bak YouTube. Keupeue tapeugah ata tasot. Maka malam nyoe judul jih putra Teungku senggol-senggolan cubit-cubitan. Artinya tasenggol bacut sahot, tacubit bacut sapat. Nyang mudah-mudahan peue nyang ulôn tuan peusampoe menjadi mau'izah hasanah bagi geutanyoe bersama. Mi, mi, na galak tamong syeuruga? Peuseunang até suwa, maka woe hinoe mi kon, woe hinoe. Nyang peurtama neusikat igoe lé nan deungoe. Nan deungoe. Ha, bék sampai ilakoe si Aat payah geutanyong, "Hai mai, ka tatoh geuntot lom nyoe?" Rupanya bée dapah geubée geuntot. Ha, makanya sikat igoe lé. Lheueh sikat igoe boh minyeuk wangi. Nan deungoe mi. Nan deungoe. Peuseunang até suwa, maka suami yang terbaik adalah suami yang gét akhlak dengan istri, istri yang terbaik, istri yang selalu menyenangkan hati suami, sehingga dengan demikian wujudlah anak yang baik akhlaknya, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tameulakée bak Allah, lagée nyoe lam donya geutanyoe meusapat ngon aneuëk peurumoh, beumeunoe keuh kelak di akhirat geutanyoe meusaho keulayi, nyang lagée nyan rupa di dalam syurganya Allah, syurga Jannatun Naim. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan.